Assalaamu aleykum Gambia, kii seen sister la, seen doomi ndey la, kenn yépp, Aïssatou Jallow. Bugga réewam, bugga jaama. Waxoon naa fi affaire yi 3 years jot na, leeral suma boppa ñay. Man nekkuma part of 3 years jot na, dafa am ñi mu ko Kaw Yoro moo ko initiate, mu invite ma, ma accept, ma dugg analyse. Waaye ba tey maa ngi jokkoo ak moom, waxtaan ak moom. So moom lu bari bari luñ waxtaan ak jokkoo mu ngi ko accept. So am groupe boo xam ne tamit another 3 years jot na mu génna, boobu sàcca idea mi mooy Kingsport Sheriff ak groupe am. So léegi ñoom Kingsport Sheriff ak seen groupe bugguñ jàmm pour dëkk bi. Ñoom dañ am seen own personal agenda. So maa ngi gërëm tamit Gambian police yi luñ leen deny permit, puisque ña gars yi dañ leen wax they are not the rightful people pour ñu apply pour permit. Ñoom moomuñ 3 years jot na, Kaw Yoro moo ko initiate. Loolu idea bi la, ñu sàcca ko si loxoom. So loolu bokk na si li nga xam ne ñoom dañ ne duñ leen jox permit, because ñoom waruñoo laajte permit fekk du Kaw Yoro moo ko laajte on Kaw Yoro behalf, puisque Kaw Yoro mag la, moom xam na li mu bugga. So léegi ñu lu ñoo wax ba tey, ñu ngi wax ay audios yoo xam ne ñu ngi xee Kaw Yoro si suuf, ñu ngi wax lu nekka. Na gaay tey, na gaay bàyyi sàcca, na gaay bàyyi saaga, na gaay bàyyi ŋaññante, na gaay bàyyi yeneen ak yeneen. Nit ñi dañ mag. Waxoon naa fi Kingsport na toog mu wax ak Kaw Yoro, mu ne moom du ko def. So di attaque, soo waxee ñu la attaque, ñu la wax yeneen yi. Saaga du dee tayu kenn, waaye dëgg bi su ñëwee dañ ñoo wax. Ñoom xee lañ bugga si dëkk bi, groupe bi Kingsport, problème lañ bugga si dëkk bi. Am na koo xam ne sax feeñal na seen plan si, puisque kooku mu ngi woon seen groupe bi. So loolu yëpp, am na ñoo xam ne tam dañ ma di call di waxtaan ak man, di jokkoo ak man seen plan si ak yooyu noonu. So ñoom si seen boppa ñoo dee weexante si seen biir foofu noonu ñu ngi wax. So 3 years jot na daal du am, te kuñ jàppa mu ngi demonstrate on the 16 dina am problème. Kuñ jàppa mu ngi demonstrate, ma waxaati tamit, ñu ngi dina am problème. So because it's not, ñoom mun nañoo demonstrate feneen waaye du Gambia, parce que Gambia dañ dem sànni karta, ñu ne 5 years, 5 years jotaangut. Gambia amuñ xaalis boobu noonu pour di yàqa te 3 years. Ñoom dañ bugga rek jël affaire bi def ko si seen loxo, loolu jaadul. Dañ waroon na toog ñu waxtaan, ñun yëpp ay mag leen, ay kilifa lañ. Kenn du fi toog nga war a invest, nga war a li nga liggéey, nit ñu yaxa ko benn yoon si économie bi. Xam nañ fi ñu jógee. Lu ko ki nga xam ne sax toog na 22 years, moom dafa wàcca xeexul, dafa ne for the peace of Gambia, for the love of Gambia, moom mu bàyyi. Du affaire yi ECOWAS de, dafa bàyyi because of dafa like Gambia, dafa ñëw blood, tuurul benn deret. So mu demaat tamit du tuur benn deret. So loolu moo tax mu bàyyi. So léegi tamit ñii ñu bugg a ñoo indi problème, ñu bugg a ñoo indi fitna si dëkk bi, duñ ko nangu. Kii ñu ngi koo gis lu mooy def. Soo de su nekkee ne ñoom dañ bugg a lu, dañ waroon a dem si court bi, or ñu jox ñu dem si court bi ñu ne ok, dañoo file against Adama Barrow. Waaye du nekkul ne dañoo ñëw def demonstration, bugg a indi te bugg a indi woor di tiital nit ñi, bu leen dem liggéey, bu leen dem lii, bu leen dem la, wax lu nekk. Non, nit ñi dañoo dem, kenn du leen faale. Te ku fa ñëw ñu flush ko. Ku ñëw di indi fitna si dëkk bi ñu flush ko, puisque ñun ñu ngi fa am ay suñ mbokk yi, suñ investment, suñ yépp mu ngi fa. Ñoom 3 years jot na bi nga xam ne ñoom dañ ko def political forum fu mu nekk nii. So ñoom ñu bugga nit ñi ñëw fekka leen foofu. No, waxoon naa leen ne am na ko xam ne moom lu baax la bugga réew mi, mooy Kaaw Yero. Na gaay jokkoo ak moom, ñu mun a waxtaan, ñu mun a toog set up ñoom yëpp seen executive yi, because fu mu nekk nii ñoom, because dañ mer ne gis nañ ne kii moo idea bi baax na, ñu xaaj ñu dem def luñ leen ne. So waaye Gambia nelaw, fu mu nekk nii yëpp a eewu. Kaaw Yero is the rightful person pour apply permit. Moo tax it joxuñ 3 years, beneen 3 years bi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom evil lañ, ñoom bëgguñ lu baax pour dëkk bi. Su nekkuloo ñoom lu waroon a def kay organisation boo xam ne bu nekkee président bi wuli fi nu si wàccul sax, si moom kàdduwam la, it's not by force pour président bi wàcca. Loolu la gaay war a xam. Adama Barrow am na right am pour wàcca si kàdduwam, am na right am tamit pour dem for 5 years. So suñ demee si élection bi, waaw, waaye ñoom ñoom la seen agenda bu gaay bugg a def pour ñu demonstrate. It's not even 2020 pour ñu march si Banjul. Dafa méegul benn sense. Dañ bugg rek noise, bugg a cheap popularity. Waaye seen cheap popularity boobu, ragal naa mu fekk leen si li nga xam ne du leen neex. Na lii dafa jaadut, bugguñ ko si dëkk bi, bugguñ fitna, dañ bugga lu correct ak lu baax si biir dëkk bi. So Kaaw Yero nag, waxtaan naa Kaaw Yero, waxtaan naa Kingsport. So xam naa Kingsport idea bi dafa evil. Kaaw Yero is the rightful person. Moo tax it police yi gis ngeen luñ def. So maa ngi leen a gërëm, di leen sant, dinaa ñëwaat nag after tamit su soobee Yàlla. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankol. M be ali bee kontoŋ na ali too niŋ ali kontoŋ la. Ali niŋ ali baadiŋ maa lom, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years Jot Na. N konsinaa ŋa diyaamu na Gambia Police Force ke dandar la, ka bo moo jumaa yaa, miŋ keta i la police PRO ti, miŋ ka diyaamu policeolu la tooyaa la, Lamin Njie, puru a si n na message o a ye a futandi i la alifaalu ma. Aniŋ n naata a moyi Lamin Njie ye kumakaŋolu miŋ fo newspapersolu to, fo n si naa ŋa kuma laa wo kumoolu kaŋ, Lamin Njie police PRO a ye kumoolu miŋ fo. Lamin Njie ŋa a je newspapersolu to, a ko itelu policeolu, i maŋ bo a kalama ko i ye Operation 3 Years Jot Na, i ye a bali pamitoo la le. Miŋ ye ɲiŋ fo teŋ, wo lom Lamin Njie ti, ate le ka diyaamu Gambia policeolu too la, niŋ Gambia policeolu ye kuma wo kuma soto, i ɲanta miŋ fo la Gambia diŋolu ye, wo i ɲanta miŋ fo la moo muŋ niŋ kuu be itelu niŋ wo maariyo teema, ɲiŋ kewo wo le ka diyaamu wo la. So Lamin Njie a ye muŋ ne fo, a ka munta ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, a ko ate maŋ bo a kalama ko Gambia Police Force ye ntelu bali pamitoo la le puru n kana demonstration o ke. So woto m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, bituŋ n si naa rek Lamin Njie la ɲiŋ kumakaŋ ka a sembentuyaa, a ye tooɲaa le fo. Ntelu maŋ kayiti soto ka bo Inspector General of Police miŋ ye a yitandi n na ko i ye m bali demonstration o la le, i ye m bali le i te pamitoo dii la moolu. Yoo, bari m be a yitandi la Lamin Njie la ko aniŋ policeolu miŋ bee be Gambia kono, minnu ka ɲiŋ kumoo fo, wolu lom Barrow for 5 years ti. Minnu ka ɲiŋ kumoo fo, wolu le ye n na letterhead o taa, i ye a safee, ka a fo policeolu ye ko i kana pamitoo dii moolu la. So Lamin Njie ɲolu aniŋ policeolu, ali ɲanta a loŋ na la ɲiŋ kumoo a ka bo mintoo le, Barrow Youth Movement o lom, aniŋ Barrow Fans Club, aniŋ Barrow for 5 years, itelu le be ɲiŋ siifaa ke kaŋ. Puru ka Gambia diŋolu ke confuse ndi, a ka munta Gambia diŋolu ye kumakaŋolu miŋ safee fanaŋ nuŋ, ka a fo ko ntelu ko December tili 1 le m be finti la, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, wo maŋ ke ntelu la kumakaŋo ti. So woto m be miŋ fo la Gambia police ye, Lamin Njie ye miŋ fo jaŋ tooɲaa loŋ, ntelu fanaŋ policeolu maŋ a fo n ye ko i te pamitoo, i te a dii la moolu la, i maŋ moolu le jaabi foloo. Bari wo kumakaŋolu miŋ fintita, n fanalu be a fo la ko Inspector General of Police ye ko, wo kumakaŋolu a buka bo ntelu yaa, a ka bo minnu yaa, itelu ye a loŋ ne, wolu le ye a safee ka a fo i ye ko i kana pamitoo dii ntelu la. Anduŋ wolu nene maŋ pamitoo apply Inspector General of Police puru ka mitinoo ke, you know, Operation 3 Years Jot Na tooyaa la. So woto m be Gambia policeolu, m be i bee daani la miŋ na, Lamin Njie ye ɲiŋ futandi Inspector General ma, aniŋ Minister of Interior, i ye hakkiloo tu baake. Gambia mu ntelu bee le taa ti. Anduŋ ŋa a fo le n ko president wo president a keta dictator ti bankoo kaŋ, service maanoolu wolu le foloo foloo ka a ke dictator ti. Because i ka a je ali ka service maanoolu le soto minnu ye a loŋ ko i maŋ dankeneyaa Ala la, i ye a muta ko niŋ i ye m bayi n na palaasoo to, you know, nte te baluu la, n te ke la ɲaama. So woto m be Gambia policeolu, m be ali bee dandari la la. Gorgui Mbuubu ye miŋ fo, ali kana soŋ moo ye ali dundi kuu to miŋ ye a loŋ ko a niŋ bankoo la luwaa a maŋ taa ɲoo la. So woto Lamin Njie ye ɲiŋ futandi i la police keebaalu ma. A fo i ye ko ntelu ŋa pamitoo ŋa a safee le Brussels, European Union, a maŋ tili 2 faŋo sii ye moolu jaabi. Anduŋ ŋa waatoo miŋ ki jee, waatoo hani miniti kiliŋ i maŋ a talaa a bala. Biriŋ n naata fanaŋ, i la délégation ye moo bula le, miŋ ye a loŋ ko a naata a niŋ moolu diyaamuta. N ɲanta miŋ fo la a ye, ŋa a fo a ye, anduŋ wo mu bankoo kaŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke ntelu wuluu bankoo ti. Gambia polisoolu, ali a loŋ ko kuu kiliŋ wo le ye ali niŋ Gambia diŋolu, wo le ye ali fatandi, dendikoo miŋ be dundiŋ ali la. Wo le ye ali niŋ Gambia diŋolu fata. Ali kana soŋ, ntelu be ɲiŋ keloo miŋ bee la. Niŋ ŋa ɲiŋ keloo ke fo a taata a banta, Gambia Police atelu le be a enjoy la ka tambi departmentolu bee la. Because muŋ ne keta, ali la dookuwo a delegate-ta baake le, muŋ ne ye a delegate-ndi, ali niŋ banku diŋolu, ali niŋ mansakundaa teema ali be wo le to. Anduŋ, niŋ i benta mansakundaa fee miŋ ye a loŋ ko a maŋ silaŋ Ala la, a haaɲita Annabi la, a be ali dundi la kuu le kono, niŋ ali maŋ a ke, a be ali bayi la. Wo le ye a kendi, niŋ ɲiŋ mansakundaa bota jee, mansakundaa wo mansakundaa loota, the president ate ultimate power soto la, semboo soto la, pour ka IGP ka a nominate or ka a bayi. Gambia polisoolu, muŋ ne diyaata ɲiŋ ti? I ye a je Adama Barrow la mansakundaa, a waatoo maŋ jamfa. Niŋ a loo jamfata, December lom or 2021, a te tambi noo la jee le. So, moolu le siita Gambia kono. Tawunteyaa keta service maanoolu miŋ na. I siita Gambia kono sanji 10 i maŋ tara dookuwo la, i be baluu kaŋ. Bii, i muruuta, i be i la dookuwo la, i be military-yaa la, i be police-yaa la. Ali dankeneyaa. Ali a loŋ ko Ala ye ɲiŋ daa miŋ fara, fo a ye feŋ ki jee i be miŋ domo la. Anduŋ wo moolu, bii, niŋ i ye wolu juubee a niŋ atelu, doolu bi jee i ye miŋ soto faŋ i la wo siibaliyaa kono i maŋ tara dookuwo la. Wo le fisiyaata faŋ niŋ i ye a tara i be dookuwo la. So, woto m be miŋ fo la Gambia service maanoolu. Pamitoo mu Gambia diŋolu la ɲantoo le ti. N si finti noo le n maŋ pamitoo taa. N si kuwo bee ke noo le n maŋ pamitoo taa. Baawo Gambia la luwaa maŋ a fo ko, niŋ i bi taa demonstrationo la diyaa kuyaa, i ɲanta pamitoo taa la le, a maŋ wo fo. A ko, niŋ i be PA systemoo use la, anduŋ wo faŋ a be Public Act order le kono. A ye ɲiŋ ne fo. A ko niŋ i be wo use la, i ɲanta i ye pamitoo taa. Bari, m be miŋ fo la Gambia mansakundaa aniŋ Gambia polisoolu. Ali ye pamitoo dii, falhamdu. Ali maŋ pamitoo dii, ntelu December karoo a tili 16 m be finti la le. Anduŋ m be n na leetaroo, n na petitionoo, n lafita miŋ samba la n na bankoo president ye, miŋ keta President Adama Barrow ye, aniŋ buuɲaa kono, aniŋ horomoo kono, peaceful demonstration, ntelu be wo ke la le. Bari niŋ ali maŋ soŋ pamitoo dii la moolu la, feŋ wo feŋ niŋ keta jee, International Court of Justice bi jee le, Gambia mansakundaa, ntelu niŋ ali be futa la wo dulaa le to. Anything keta, moo wo moo niŋ na feŋ tiɲaata Gambia kono, Gambia mansakundaa le be responsible la. N si wo koyindi ali ma bii, because banku diŋo la ɲantoo lom, sanji kiliŋ m be diyaamu kaŋ Adama Barrow ye. Sanji kiliŋ m be diyaamu kaŋ a ye, ka a fo a ye ko, m be ɲiŋ ne ke la December 2019. A ko, ntelu mu baakotoŋ feɲoolu le ti. A ko, ntelu maŋ important. A ko, ate Supreme Islamic Council, wolu le important ate to. A ye wolu le kii atelu Gambiyankoolu kaŋ, atelu Gambiyankoolu bee sonta le ko, pour ate Adama Barrow a ye tambi sanji saboo la. A ye wo le fo, a ka wo le fo duniyaa ye. So woto Gambiyankoolu, ɲiŋ December karoo tili 16, ali bee finti, ŋa beŋ Westfield, ŋa a yitandi duniyaa la ko, wo moolu miŋ taata, i maŋ taa Gambia tooyaa la, i taata i la jifoolu le. Haa, wo moolu miŋ taata, a ye wo moolu miŋ kii, i maŋ taa Gambia tooyaa la, i taata Adama Barrow kuŋ kiliŋ naa le. So woto m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, on the 16 a important ta. Gambia Police Force, ali ali hakkiloo tu baake. Gambia Police Force, ali ali hakkiloo tu baake. Ŋa kuma jamaa le moyi, i ko, Inspector General of Police, SIS Director, aniŋ Minister of Interior, itelu le be President Barrow ka a fo a ye ko pour a kana pamitoo dii moolu. O ali ye loo, fo niŋ tili kiliŋ tuta, ali ye pamitoo dii moolu. Bari Gambiyankoolu, Gambia diŋolu ɲanta miŋ ke la, i ye a ke le. Niŋ ali sonta, ali maŋ soŋ finti la, Adama Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, Gambiyankoolu, haa? M bee be tara la Gambia le. Ntelu de, m be kari taa la, m be kari naa la, m be ali tara la Gambia. Bari, ŋa a loŋ ko niŋ wo keta, Laabuŋ na janoo a buka fo dabi kooma. Because muŋ ne keta, Adama Barrow maŋ paree dookuwo la. Miŋ si dookuwo ke noo, duniyaa laata miŋ la, ate maŋ paree a niŋ wolu ye dookuwo ke. A ye miŋ taa dookuwo la fanaŋ, a maŋ ke ko a ye i taa dookuwo la le ko ɲinnu ye i la dookuwo noo le, hani. A ye i taa miŋ na, puru niŋ ate lafita kuruŋyaa kuruŋyaa ke la, Gambia la naafuloo la, Gambia la feŋolu la, wolu be loo la a kooma, ye a support. So woto Gambiyankoolu, Gambia poliisoolu, moo ti naa koteŋ ye a fo ko jaŋ ko any commission to, ŋa ɲiŋ miŋ ke Adama Barrow le ye n bula a la, because muŋ ne keta, n niŋ Adama Barrow maŋ tara kuu kiliŋ ɲaa wo ɲaandiŋ. A buka moo forcé a ye i bulandi kuu la de. Moo wo moo niŋ i ye feŋ ke, ite maariyo faŋo le be responsible la a la. Ali dankeneyaa. Sanji joli joli ali be tubaabu dookuwo la, ali maŋ feŋ soto. Ka sii sanji kiliŋ, i ye tooɲaa faasaa, i niŋ Ala ye diyaa, i niŋ Adama Barrow ye kuyaa, i niŋ Gambiyankoolu ye diyaa. Sanji kiliŋ aniŋ tooɲaa to, niŋ Adama Barrow la mansakundaa, niŋ a meeta ɲiŋ dulaa to, a be ke la wo le ti. I ye a je. So, muŋ ne ye a kendi Gambia poliisoolu, ali la daajikoo, ali te a yitandi la Gambia diŋolu la saayiŋ baŋ? Ali ye Gambia diŋolu, ali ye i fail, sanji joli joli ali be Gambia diŋolu toorandi kaŋ. Saayiŋ Gambia diŋolu naata i ye democracy ye a kele. Gambia poliisoolu, ali kana soŋ Adama Barrow ye a bulu tulumaa maa moo kuŋo la de. Adama maŋ paree soobeeyaa la. A maŋ paree ka Gambia bankoo dadaa. Sanji kiliŋ, ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, n be ɲiŋ operation 3 years jot na kooma. N be a fo la, n be a denkiŋ na la. I ye moolu muta ko n be feeyaa la. Bari i be a loŋ na ko, i ye a loŋ, i ye a muta ko itelu la miiroo be ɲaamiŋ, ntelu miŋ ye a loŋ ŋa fitinoo boyi i kaŋ. Bari biriŋ n tonta, ŋa kayiroo bundaa baa yele, i bee confuse ta saayiŋ. I maŋ a loŋ i be muŋ ne ke la. Ŋa ɲinnu bali baŋ, n niŋ duniyaa ye kuntu baŋ. Wo le be i miira kaŋ saayiŋ. Ŋa ɲinnu bali baŋ, i ye finti baŋ, tiɲaaroo ye ke n na mansakundaa faŋo, because tiɲaaroo miŋ be ke la, ite maŋ a loŋ a be kumaasi la daamiŋ, aniŋ a be baŋ na daamiŋ. I si a je. So woto, meŋ mu jaŋ n bee la dahaa ti, Adama Barrow, operation 3 years jot na be a fo la, maŋ taa muru la kooma de. Anduŋ ŋa bankoo la luwaa, n bulata wo le nooma. Anduŋ ite ko, ite be bula kaŋ bankoo la luwaa le nooma. Hamat Bah le loota jaŋ Brikama, a ko, niŋ ŋa pamitoo apply, i ye pamitoo dii n na, niŋ ntelu bota jee moo doolu fanalu, i ye pamitoo dii wolu fanalu la, wolu fanalu, ntelu sonta wo la. So saayiŋ, muŋ ne ali la problemoo ti, ali ka pamitoo ɲiŋ, ali be a muta kaŋ muŋ ne la? Bari n be a fo la Gambiyankoo bee, moo bee ye finti. December karoo tili 16, n bee be tara la jee, ka loo ali ɲaato, ka a je ko, Mandinkoolu ko, kunoo buka tumbu jawoo duwaa diŋo daa kono. Yoo, ŋa kuu kiliŋ ne fanaŋ moyi, i ko musoo doolu ka taa marsewo to, i ka a fo moolu ye ko operation 3 years jot na baayita le. I maŋ a je i ko December karoo tili 1 le be finti la, i maŋ finti, i ko a baayita le. Gambia musoolu, moo wo moo niŋ be marsewo to, musu wo musu ye a fo ali ye, ali a loŋ ko a keemaa be Barrow for 5 years le. Ali a loŋ ko, ate faŋ a be Barrow for 5 years le. Ntelu nene maŋ sii n ko Gambiyankoolu ye ko operation 3 years jot na, nene maŋ sii. A ko Gambiyankoolu ye n be finti la December tili 1 ne, December tili 2, December tili 3, ntelu nene maŋ a fo moo ye. Minnu be a fo kaŋ wo lemu Barrow for 5 years ti. Itelu le ye wo kayitoo safee. Saayiŋ i maluta, saayiŋ butu i ye i la musoolu bula, i ko niŋ ali taata marsewo to, ali ka musoolu confuse ndi. Gambia musoolu, n be ɲiŋ keloo miŋ na, atelu le ka bataa, atelu le ye n na karambuŋolu joo, atelu le ye everything joo, atelu le ye Adama Barrow gaɲendi. Bii, Adama Barrow jututa atelu le la moo bee ti. Gambia musoolu, ali bo marsewo to, hani a be ke la monturoo waati 3 doroŋ ne ti, ali bee naa Westfield, n bee ŋa kafu jee. Gambia musoolu la woosiyoo, Ala ka a muta le. Biriŋ ali ye kalamaa revolutionoo ke, Ala ye ali la woosiyoo muta. Gambia musoolu, ali finti. Atelu le be Gambia bondi la, Gambia be miŋ kono bii. Gambia musoolu. Musu wo musu naata marsewo to, a ka wo fo ali ye. Kalabantee baa, musu kalabantee baa. Gambia saayiŋ musu kalabantewolu siyaata jee baake le. Minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke itelu be kodoo soto la ɲaamiŋ. Bari Gambia musoolu in general, baa kendoolu lemu. Gambia musoolu in general, i lafita Gambia la ɲaato taa la le. Gambia musoolu in general, i ɲoŋ sotoo maŋ diyaa duniyaa kono. Bari i ye a loŋ, wo moo kuruŋ kuruŋ siifaalu, ŋa i soto kewolu kono ɲaamiŋ, kewolu le taa siyaa ti de. Bari musoolu fanaŋ kono kiliŋ kiliŋolu bi jee le. Because bii ŋa a je le ŋa musoolu miŋ tambindi ka kartewo fayi i ye, bii wolu le be Gambia diŋolu waafi kaŋ, dalasi 500 la, dalasi 5000 la. So woto m be miŋ fo la Gambiyankoolu ye, moo wo moo niŋ naata ali yaa, a ka ali ye ko Operation 3 Years jot na bàyyi tal, Operation 3 Years jot na, a nene te bàyyi la. Ntelu ɲanta miŋ bee ke la, m bulata luwaa nooma. Duniyaa wo le be ntelu kooma, duniyaa le be ntelu faasaa la, duniyaa le be loo la moolu kooma. So woto, m be miŋ fo la ali ye, hani moo kiliŋ kana silaŋ ali kono, ali ŋa finti, m maŋ tara taa kaŋ kele la, m maŋ tara taa kaŋ moo la feŋ tiɲaa kaŋ, m maŋ tara taa kaŋ moo nene, hani President Barrow, wo luŋ moo wo moo niŋ ye kumoo faama, kumoo miŋ ye a loŋ ko kuma jawoo loŋ, m be a loŋ na ko ite mu Barrow for 5 years le. I naata le puru ka moolu nondi, m be dii la poliisoolu la, poliisoolu ye sindi dulaa kiliŋ. Because muŋ ne keta, n ka miŋ fo ali ye, n niŋ a maŋ tara kaŋ kiliŋ. N na miiroolu maŋ ke kiliŋ ti banku dookuwo to. Bari bii, ate loŋ Gambia la president ti, bii, ate loŋ Gambia m bee la alifaa ti. Wo diyaata miŋ ye, a kuyaata miŋ ye, wo le be ke. Bari, a maŋ ke mansa ti Gambia kono. Anduŋ n te soŋ na a lafita a faŋ ke la miŋ ti Gambia kono, ŋa soŋ wo la. Wo loŋ ntelu niŋ President Barrow la faŋo. Ntelu be President Barrow maakoyi kaŋ, bari a ye ntelu je le ko ntelu maa jawoo la, ntelu duŋ maŋ kaa jawoo la. So woto Gambia musoolu, December karoo tili 16, Operation 3 Years jot na, i ye ɲiŋ ne fo. Ali finti, bari i ye miŋ fo president ye, kana pamitoo dii i la. Niŋ i ye loo fo tili fula tuta jee, niŋ i ye a dii i la, moo jamaa te finti la. So woto saayiŋ ali bee ye a loŋ ne, i ye pamitoo dii moolu la wo, i maŋ a dii ntelu la wo, United Nations ɲolu, African Union ɲolu, ECOWAS ɲolu, a to duŋ a bee European Union, i bee ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu ɲanta bula la luwaa daamiŋ nooma, i bulata a nooma le. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, European Union, i la ɲaatonkoo laajoo miŋ be Gambia, a ko, niŋ m be demonstration ke la ŋa bula luwaa nooma. A ko ŋa pamitoo apply. So, niŋ tubaaboolu ye pamitoo dii ntelu la wandi bankoo kaŋ jaŋ, Adama Barrow, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, ŋa a bondi ŋa a ke feŋ ti, wo ko ate be ntelu bali la pamitoo la. Ali ye a loŋ, i ye a je, Mandinkoolu ka miŋ ne fo loŋ, i jututa sutundiŋo doo la, i sitiraŋ juloo ka bo sutoo kono. You know, i ye a je. So woto m be a fo la President Barrow ye, m be dandari la a la, m be daani la, m be yaamari la, Gambia maŋ ke Jula Estate Agency o ti. Sanji 4 kooma, m maŋ i loŋ, n nene maŋ i too fo, n nene maŋ kuma fo i ye, nte maŋ i loŋ faŋ, i too faŋo n nene maŋ a moyi. Adama Barrow too ka a fo a be Gambia kono. Bari bii, niŋ i ye a je m be loo la i nooma somandaa wo somandaa, i niŋ Sheriff Ceesay, you know, company, partnership, wo le be i niŋ Sheriff Ceesay teema. You are a partner in the development of Gambia. I am also a partner in the development of our country. So that partnership, miŋ ye m bind together, you have to respect, you know, my opinion. You have to respect, you know, my right as a Gambian citizen. So, n lafita ɲiŋ ne yitandi la President Barrow. Failure to do that, December 16, you will see us at the State House. Ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ loŋ, Sheriff Ceesay, Operation 3 Years. Yoo, Sister Mariam, aniŋ Brother Tijan, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, aniŋ diyaamu la kotaŋ le, you know, Brother Bulli Bayo ɲolu, m be ali bee tentu la, Brother Bakary Ceesay ɲolu, aniŋ n na sister kotaŋolu bee, moo toomaalu miŋ bee ka naa forumoo to, ka diyaamu, n na brother fanaŋ, Bakary Sane, Gambia, Bakary m be kontoŋ na, ite la ɲiŋ holiday de, Bakary, I wish n fanaŋ ŋa ɲiŋ holiday façon soto de, billahi. Bari election o be ke la waati wo waati Gambia, n fanaŋ wo kay kari fula holiday m be wo le taa la, you know, ŋa taa UDP ye campaign o la, campaign trail, you know, yeah. Bakary, yoo, moolu bee kontoŋ ɲe jee, Sister Mariam. Sister Mariam, you know, ɲinnu be caahaanoo la. Ntelu kay, ntelu ɲanta miŋ ke la saayiŋ kay, luwaa ye semboo dii ntelu la le, i ye a dii n na, i maŋ a dii n na ŋa finti. You know, so a tuta i bulu jee. Niŋ i lafita i ye i la pamitoo muta jee, i ye a dii Adama Barrow la. Niŋ i lafita i kana a dii moo la, bari ntelu luwaa ye semboo miŋ dii moolu la, ntelu ŋa wo ke le. So saayiŋ, you know, ntelu December 16, Ala ye a yitandi Gambianoo bee la, December 16, talanta m bee ŋa beŋ Westfield. Ali abaraka baake. I ɲanta paamoo diheedi la, because a la programme-o yele le, a ka a la Mandinka kaŋ programme-o le ke jee. Muŋ ne mu problème-o ti? M be meŋ tandi la Gambianoolu la, ali a loŋ ko Gambia, Mandinkoolu, konnanteyaa maŋ tara ali niŋ Joolaalu teema, a maŋ tara ali niŋ Fuloolu teema, a maŋ tara ali niŋ Sarakuloolu teema. Gambia meŋ maŋ lafi moo bee la, wo loŋ Suruwaalu ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a je Suruwaa le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko hani i ye kaŋ 100 le moyi, niŋ i maŋ ate la kaŋo moyi doroŋ ite maŋ kala muta. Suruwaa le mu wo ti. Hani i ye kaŋ miliyoŋ le moyi, anduŋ i ka ɲiŋ Mandinkoolu mennu kumandi tribalism, Mandinkoo meŋ ye Suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata Suruwaa meŋ ye Mandinka kaŋo moyi. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye Gambia kono, a keta hani Senegal, Mandinkoo meŋ ye Suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata Suruwaa meŋ ye Mandinka kaŋo moyi. Bari wo bee, ali niŋ ali la wo kaŋ jamaa moyoo bee, i si fula kaŋo moyi, i ye English o moyi, i ye Français moyi, i ye ɲiŋ to kaŋ doolu bee laa a kaŋ. Bari niŋ i maŋ Suruwaa kaŋo moyi de, Suruwaa le fee, ite maŋ kalamuta. Wo le mu problème o ti. You understand? So secondly, i ka ɲiŋ meŋ kumandi tribalist, tribalist, a tinna bii, i ye a loŋ hani fonko a tondi, i ka during Adama Barrow gaɲeta. Janniŋ Adama Barrow gaɲa for 22 years, Yaya Jammeh Fooɲee a nene buka boyi jee. Ate le ka Fooɲee bee gaɲe. Wo 22 years o kono moo nene maŋ loo ye Yaya Jammeh la APRC party o kumandi tribal party o la. Jumaa le ye a ke? Aduŋ Fooɲee a nene buka boyi jee. Ŋa a je le 2016, biriŋ Yaya Jammeh boyita. I naata ɲiŋ député carte fayoo meŋ ke, Fooɲi i la tundu luuloo bee meŋ be jee, APRC ye a bee gaɲe le, Yaya Jammeh dunta bankoo kaŋ wo time. Because muŋ ne mu, Fooɲinkoolu ye carte o fayi APRC le, anduŋ APRC wo mu Fooɲinka, APRC duŋ mu Fooɲinkoo le. Bari moo kiliŋ maŋ loo ye a fo APRC ye ko tribal party o le mu i ti. For what reason? Because i ka i la député le gaɲandi la, APRC a bee ka gaɲe jaŋ ne. Mama Kandeh, carte fayoo meŋ keta coalition o, ate le ye i boyindi i la bankoo kaŋ. I be i la tundoo kaŋ, Mankamang Kunda, ate le ye i boyindi jee. Moo maŋ loo ye a fo Mama Kandeh ko tribalist o le mu i ti, walla tribal party o le mu a ti. Jumaa le ye a ke? Moo maŋ a ke. You understand? Halifa Sallah, biriŋ ntelu maŋ wuluu, Serekunda, ate le ka gaɲe jee. Moo nene buka loo ye a fo Halifa Sallah ye tribal party o le mu i ti, Amadou Ba la party o fanaŋ be teŋ. I ye a faamu le n ka meŋ fo i ye? Because niŋ i ko n ɲe ko Halifa Sallah mu fuloo le ti, n be a fo la i ye ko Halifa Sallah buka fulayaa promote. Niŋ i ye Halifa Sallah je daa wo daa, i ka a loŋ ko ɲiŋ be Suruwaayaa le promote kaŋ. Anduŋ i ye a ke daameŋ fonko to, ate le ka gaɲe. So, i ye Pa Modou accuse ɲiŋ ne la, ŋa muru wo to, i ye Pa Modou accuse ɲiŋ ne la ko tribalist o le mu a ti, baawo a la programme o bee, a ka a bee ke Mandinka kaŋo la. For what reason? Niŋ ali ye a miira ko Pa Modou a la programme o ke niŋ Suruwaa kaŋo la, ali niŋ Ala teema, jumaa le be loo la ye a fo Pa Modou ye ko i mu tribalist o ti, because i ka i la programme o ke Suruwaa kaŋo la? Muŋ ne keta ntolu la? Fo Pa Modou maŋ right soto pour a ye a la programme o ke a la Mandinka kaŋo la? Niŋ ite fanaŋ mu Suruwaa ti walla fuloo mu i ti, i lafita i ye ɲoŋ programme o, i la peecoo yele. Moolu lafita mennu ye fula kaŋo moyi, mennu ye Suruwaa kaŋo moyi, i ye i follow. Bari kana i ɲaa loo moo kaŋ ka a fo a ka diyaamu Mandinka kaŋo la, wo le ye a tinna ite ɲanta a fo la wo mu tribalist o le. For what reason? Fo a maŋ right soto pour a la Mandinka kaŋo fo baŋ? So niŋ ite ko ST ka denkiloo laa Mandinka kaŋo la, wo kamma la wo maŋ tara Gambia bee represent kaŋ, wo ka Mandinkoolu le represent. So ite lafita a laa a kaŋ jumaa la, Suruwaa kaŋo, a kana ke. So fo ST maŋ right soto pour a la denkiloo laa a la Mandinka kaŋo la? A ka munta Mandinkoolu wolu maŋ right soto Gambia kono? Feŋo bee ɲanta ke la English le la, walla a ɲanta ke la Suruwaa kaŋo la? Haa, wo le ɲanta ka ke baŋ? No. Misikoo mu fonkoo le ti, a tondi message le ti. I la message mu kaŋo meŋ ti, i ka a dii wolu le la, i ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. A maŋ ke ko i be ɲiŋ duniyaa kaŋo bee bula la misikoo le kono. Niŋ i ye wo ke faŋ, moolu te a loŋ na faŋ i ka muŋ ne fo. So moo wo moo niŋ baake kaŋ teŋ. Lawyer Darboe, journalist wo journalist, niŋ i ye Lawyer Darboe kumandi, kuma foloo meŋ i ka a ɲininkaa, moolu ka ɲiŋ ne fo ko i la party o mu tribal party o le. Because muŋ ne mu, majority of Mandinkas are supporting UDP. Bari i maŋ a loŋ ko ɲiŋ carte fayoo meŋ tambita, hani Yaya Jammeh maŋ tara bankoo kaŋ waatoo meŋ na, a la banku luuloo bee, Yaya Jammeh la party o le ye jee gaɲe, député carte fayoo. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo Yaya Jammeh la party o, tribal party o le mu i ti? Moo buka Amadou Ba ɲininkaa. Journalist keeriŋ meŋ ka a ɲininkaa ka a fo a ye ko, i ko i mu tribalist o ti. Journalist keeriŋ meŋ ka Halifa Sallah ɲininkaa, i ko i mu tribalist o ti. Journalist keeriŋ meŋ ka Mama Kandeh ɲininkaa, i ko. Muŋ ne ye a tinna always Lawyer Darboe ali ka tara a ɲininkaa la, i ko i mu tribal party o ti? Because muŋ ne mu, kuu kiliŋ doroŋ wo le bi jee, wo le bi jee, moolu maŋ daameŋ to loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, so, ɲiŋ tribalist kuwo mu dara, i ka a prefer ka a bee sembendi Mandinkoolu le la. Wo mu muŋ ne ti, pour ali kana ali la culture tandi noo, pour ali kana ali la, a jiibee Lawyer Darboe, last time ŋa safeeroo ke a la page o. Lawyer Darboe taata meeting fula, ŋa a bee jiibee. Janniŋ a ka diyaamoo commencer, a ka moolu ɲininkaa, n ɲanta diyaamu la kaŋ jumaa la. Tima la waatoo, Fatou Darboe la ɲiŋ programme o meŋ kumanda a la cultural programme o, a ye Lawyer Darboe invite jee. I ye maayikoo dii a la pour ka diyaamu. A ka ɲininkaaroo ke, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la. Ŋa safeeroo ke jee, n ko a ye Lawyer Darboe, kana moolu feeyaa. Ite maŋ a loŋ ko i ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la. I ye programme o meŋ dii la, Mandinka diŋolu ye programme o kumandi, anduŋ Mandinka tantaŋolu le bi jee, Mandinka denkiloolu le be laa kaŋ jee. I ka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la. Because a ka sila meŋ na wo le mu i kana a fo ko mu tribalism. For what reason? Niŋ i la Aja Yamu Sek be diyaamu la, hani i ye maayikoo dii a la, nte nene maŋ Aja Yamu Sek je, a be diyaamu kaŋ Mandinka kaŋo la. I la musoo le mu wo ti. Wo buka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la. Why ite ka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Fo ite maŋ a loŋ ko i ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Ite be looriŋ melu kunna jee, Fatou Fatima la programme ɲiŋ Mandinka programme le, a ka a ke le, ka a la culture baluu. I kana loo i ka moolu ɲininkaa ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa. So i la faŋ ŋa fo i diyaamu suruwaa kaŋ. So wo le ye a tinna ali ka piwu fo ali ka a fo suruwaalu ka a fo mu tribal party wo le. I ye ɲiŋ ne ke biriŋ Adama Barrow gaɲe. Lawyer Darboe le keta a la feŋo ti, vice president. Amadou Sanneh keta a la feŋ doolu ti. A ye ɲiŋ moolu employ. Wo suruwaa kiliŋolu le loota i ko Adama Barrow la partiyo mu Mandinka partiyo le ti. Fo wo maŋ ke m bee ɲaa la jaŋ. I ko because wo ye Mandinkoolu doroŋ ne ke palaasoo. Saayiŋ biriŋ a ye wo moo kiliŋolu bayi jee, wo partiyo loota fayi. I naa separate taa. Wo moo kiliŋolu le ka naa a fo UDP mu Mandinka partiyo le ti. I maŋ soŋ Barrow support la because Barrow mu fuloo le. Ali ali hakkiloo tu suruwaalu to de. Ɲiŋ problème meŋ bee be keriŋ, a maŋ tara ali niŋ fuloolu niŋ sarakuleelu teema de. Nte faŋ a keta n fee le faŋ, muŋ ne ye a tinna suruwaa kaŋo faŋ domandiŋo meŋ ŋa a moyi, ŋa a moyi. A keta n fee le. Niŋ a ka faliŋ noo, n bi taa bitikoo to le faŋ ŋa a faliŋ fula kaŋo. Wo le nte nafaa. Because moo maŋ jutu Mandinkoolu la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ meŋ siyaata suruwaalu. Fo muŋ ne mu problème ti? Suruwaalu lafita ka moolu ke i buloo kono, itelu ye moolu muta teŋ. Moolu diyaata itelu ɲaama, i ye ke wo ɲaama, wo te possible la. Niŋ i lafita wo la, i bi taa Sénégal le, i ye a ke wo to. I ye a je, ite be Mandinka musicienoo kumandi noo la ɲaadii, i ka a fo a ye ko, moolu ko, ite ka Mandinkoolu le represent. Because i ka Mandinka denkiloo le laa. A ka munta i maŋ tara Gambia represent kaŋ. For what reason? So wo maarii maŋ right soto ka denkiloo laa a la Mandinka kaŋo. Bari wo beteyaata le, i be a je la ko niŋ i ka ɲiŋ fo, wo tumoo le moolu be i faŋ kanu la, wo tumoo le moolu be a loŋ na m bota mintoo le. Moolu ɲanta a loŋ na m bota mintoo le. I si i la suruwaayaa tandi jaŋ, moolu te a fo la i mu tribalist ti. I ye i la fulayaa tandi, moolu te a fo la i mu tribalist ti. I ye i la feŋ, bari i si western faŋo promote. Moolu be kibiri kibiri la i nooma. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye Mandinkayaa promote, wo ɲanta ke la problème ti? Muŋ ne ye a tinna? Suruwaalu i la programme wo programme, i si i la sabaroolu kumandi naŋ, i ye i la kuwolu bee ke jee, moo maŋ ke problème ti. Muŋ ne ye a tinna niŋ Mandinkayaa, niŋ moolu ye promote, fo ali ka sila, pour ali ka Mandinkayaa promote, ali ka sila wo la muŋ ne la? Fo ali ka sila le pour i ye ali kumandi tribalistoo la baŋ? Na Gambiyanoolu saayiŋ Mandinkoolu be a bee daa kono, tribalism maŋ beteyaa. Fo i maŋ a loŋ niŋ i be a fo ka Gambia tribalism, i be atelu Mandinkoolu le. Fo ali moo. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ka sila wo la? Fo saayiŋ Lawyer Darboe saayiŋ wo ka piwu, a buka a loŋ a be kaŋ jumaa le fo la. I buka moo ɲininkaa, Gambia Mandinka wo Mandinka, niŋ i keta feŋ ti doroŋ, so i ka a try le pour i ye i nondi. Pa Modou Bojang fele, i ye a ke tribalistoo ti moolu bulu jaŋ. Because a la platform meŋ yele, a ka Mandinka kaŋo fo jee. Jumaa le ye moo doo bali pour i ye i la platform yele? Lawyer Darboe moo bee ye a loŋ because majority le mu, i ye a ke tribalistoo ti. Saayiŋ SD meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a keta international musician ti, saayiŋ i be wo fanaŋ ke kaŋ tribalistoo ti moolu bulu. For what reason? Jumaa le bi taa suruwaa nooma jaŋ, Mandinka jumaa le bi taa suruwaa nooma ka a fo a ye ko, i ka denkiloo laa suruwaa kaŋo la, Mandinkoolu buka a moyi i ka meŋ fo? Fo a be a laa kaŋ suruwaa le, walla a be a laa kaŋ baŋ? Niŋ meŋ maŋ a moyi wo mu i la haajoo le ti, niŋ i ye a moyi wo mu i la haajoo le. So muŋ ne mu problème ti? Ŋa a miira duniyaa bee be a ke kaŋ teŋ. So muŋ ne ye a tinna Gambia always, ali ka tara Mandinkoolu dundi la ɲiŋ kuu siifaalu kono? Muŋ ne mu problème ti jee? You understand? So fo moolu ye ɲiŋ kuu siifaalu taa, ŋa a kalamutandi moolu, ali fenke ali mu meŋ ti. Nte, niŋ n niŋ ite be ɲoo kaŋ, niŋ i maŋ lafi i la siyo la baake, niŋ n niŋ ite be ɲoo kaŋ, a be ke la, because nte maŋ lafi moo la, meŋ ye a loŋ ko foloo foloo, i maŋ lafi i wuluuɲaa la, i maŋ lafi i la siyo la, n maŋ lafi a la. Bari n maŋ lafi i ye i faŋ cikandi, i ye i laa i faŋ laa moo doo kaŋ. No. Nte fula misikolu be n bulu le, hani fo joolaa misikolu be n bulu, n ka i bee le lamoyi. Moo wo moo niŋ n niŋ ite siiteta, i ye nte loŋ. N ka i bee le lamoyi. Nte maŋ lafi moo le la, meŋ ye a loŋ ko a buka kibiri a faŋo la fo i wandi moolu, nte maŋ lafi wo moo siifaa la n na baluwo kono. Bari kibiri ite faŋo la ɲaa wo ɲaa, kana i faŋ je ko ite le be moo doolu kaŋ. Bo Alhaji Bora ɲolu fele, i ye i bee hijack moolu bulu. Alhaji Bora ɲolu la programme o, feŋ mee feŋ moo si naa, a maŋ ke Mandinka kaŋ programme o. I ye a faamu le? I buka kaŋ wo kaŋ fo jee, English kaŋ te feŋ koto, wo le ye i famous. Bari saayiŋ nte la Kerr Fatou Jiibee, i la bantaba i ka meŋ fo de, suruwaa musu niŋ kiliŋ. Wo le ka tara i fee jee, itelu moo naanoo meŋ bee bi jee, walla i moo luuloo, i bee mu Mandinka kaŋ, Mandinkoolu le ti. Wo kiliŋ ye i hijack, itelu bee ka suruwaa kaŋo fo. Fo saayiŋ programme o faŋo i buka a loŋ i ka muŋ ne fo. Programme o faŋo la, a ka tara play kaŋ ne, i buka a loŋ ko muŋ ne faŋo be keriŋ. Suruwaa musu niŋ kiliŋ, a ye ɲiŋ Mandinka naanoo bee hijack. For what reason? Muŋ ne ye a tinna ate Alhaji Bora, ite Alhaji Mamadu, i ye Mandinka kaŋo moyi le, i ye suruwaa kaŋo moyi le? Bora ye suruwaa kaŋo moyi. Muŋ ne ye a tinna ali te a faŋ suŋ programme o dii la, ali naa suruwaa kaŋo fo jee? Atelu faŋolu ye a kumandi ali ko Mandiŋ bantaba. Niŋ ali futata Mandinka bantaba la, ali ka wo ke Wolofu bantaba. Moolu buka a loŋ ali ka kumoo meŋ fo. Suruwaa jumaa le be a la programme o landi la, a ka a la suruwaa fo, programme o ke suruwaa kaŋo la? Mandinkoolu ye wo hijack. Saayiŋ wo ye naa too naŋ ka ke Mandinka kaŋ folaa. Suruwaa jumaa le be soŋ na atelu ye wo la? Moolu ɲanta i hakkiloo yele la le, moolu ye a loŋ ko muŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ sii kuwo meŋ be de suruwaa very dangerous. Itelu le ka duŋ ɲiŋ moolu bee kono, i be a fo la ko tribalism, tribalism. Because niŋ Mandinko meŋ suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata suruwaa meŋ Mandinka kaŋo moyi. Bari wo bee itelu buka a je ko atelu mu feŋ ti niŋ a maŋ ke itolu ti. For what reason? Muŋ ne mu problème o ti? So moolu ye hakkiloo yele. Suruwaa kiliŋ te ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Suruwaa Suruwaa si tara Mandinka 100 teema, sanji 10 a maŋ a la kaŋo faŋo moyi. Mandinkoo niŋ a nakita suruwaa la to. I ye a loŋ feŋ, Mandiŋ moori ye a fo denkiloo to le, n taata komen, ŋa a je atelu Joolaalu niŋ Mandinkoolu, ali ka ali faŋ kampandi. A ko atelu Gambia, Kombo Joolaalu niŋ Mandinkoolu, atelu le ka ali faŋ ke ko suruwaa. Ali ye ali faŋ ke ko a bulata n na, a bulata n na ɲaadii, taa Joolaa koodaalu niŋ Mandinka koodaalu koto jaŋ. I ka tara feŋ buka fo jee niŋ a maŋ ke suruwaa kaŋo ti, muŋ ne ye a tinna ɲaa te duŋ na ali la? Haa, i niŋ suruwaa si tara ɲoo kaŋ sanji 100 a maŋ i la kaŋo moyi. Wo bee atelu ye i la kaŋo bee moyi ka taa jutu duŋ a la. Saayiŋ ali la moo Mandinka, hani kawandilaalu i ka lafi wolu ye tooɲee ke suruwaa ti, i ye kara fo i ye suruwaa kaŋo. So a ka munta atelu maŋ authority soto ali la bankoo faŋo kaŋ. Fo wo le ɲanta ka ke. So moolu ye hakkiloo tu, ŋa a loŋ ko meŋ be keeriŋ. Gambia, Mandinkoolu jawu te i la niŋ a maŋ ke suruwaa ti. Niŋ meŋ moo fo i ye, a maŋ kumoo fo i ye de, nte maŋ ke politicien ti, nte maŋ tara voters card ɲiniŋ kaŋ suruwaalu bulu. N maŋ tara card ɲiniŋ kaŋ i bulu. A maŋ ke businessmanoo ti, niŋ i be a fo la ko, niŋ i maŋ businessoo duŋ ɲoo teema, n be boyi la. Suruwaa kaŋo faŋo domandiŋo meŋ faŋo ŋa a moyi a keta n fee le. Saayiŋ nte buka, a meeta faŋo suruwaa misikoo n buka a lamoyi, n buka suruwaa, niŋ n naa be suruwaa, niŋ n kumandi suruwaa kaŋo la, i ye diyaamu n ka a fo i ye le n maŋ a moyi. Saayiŋ i la haajoo le mu, because nte la haaju maŋ futa. Domandiŋo meŋ faŋo ŋa a moyi jee i la ɲiŋ ɲoo kondoŋ na, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, wallahi, niŋ bitikoo to mu i ka a faliŋ nuŋ, tantu n be wo suruwaa kaŋo muta la, ŋa taa a faliŋ bitikoo to, ŋa a fo ali fula kaŋo dii n na. Walla ali Sarakulee kaŋo dii n na, wo le fisaata nte ye wo faŋo. Suruwaa moo meseŋ baa le ti. Ali ali hakkiloo tu. I ka ɲiŋ ali la moo Mandiŋ fee moo sayi sakata fo i ye wo nondi. I ye a bondi ali la programoo kono. Alhaji Bora ɲoo la ɲiŋ programoo jiibee. Jumaa le ka a kuŋo ye a feɲoo loŋ? Niŋ i maŋ suruwaa kaŋo moyi a ye koyi i ma, walla i maŋ Mandinka kaŋo moyi a ye koyi, i te a loŋ na faŋ i ka muŋ ne fo. Kuma kiliŋ doroŋ niŋ i ye a fo i si i fayi kaŋo bee kono i be a bee busuruŋ basara. Anduŋ wo tumoo Alhaji Bora ɲoolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la kumoolu ka moolu nafaa. Saayiŋ i la kuma, a jiibee moolu ka muru i la kotomaalu le kaŋ nuŋ. I ye i lamoyi, niŋ i lafita i ye kuma kaŋo moyi a ye duŋ i hakkiloo la. I la kotomaalu i ka muru wolu le kaŋ. I la ɲiŋ kutamaalu i buka a lameŋ. Suruwaa sunkutundiŋo be siiriŋ i teema. A be a buloo bee kabari kabari la i teema. I fanaŋ be bula wo fee suruwaandiŋ kiliŋ. Moolu ye kuŋo fandi. I ye jio ke kuŋ kono. Niŋ ali maŋ wo ke kuŋ feeyaa doroŋ i be wo le samba la ali kaŋ. I si feŋ ke lamoyi jaŋ ne a tondi, a je a musee ka lamoyi jaŋ ne. Ite ka moyi naa la niŋ a maŋ ke suruwaa kaŋo. Lawyer Darboe la ɲiŋ tooɲaa tooɲaa ka n dimiŋ ne. Kaloo moolu teema m be kaŋ jumaa le fo la? I be kaŋ jumaa le fo la, ite moo loŋ. Ite mu meŋ ti i moo loŋ. Saayiŋ a ka prefer faŋ ka English le faŋ fo than Mandinkoo niŋ suruwaa kaŋo faŋo bee. For what reason? Because i ka a kibirindi meŋ na, Mandi tribal party, tribal party o. Ŋa wo le fo moolu ye, n ko i ye ko wo le be a tinna la nte kundiŋo meŋ fele, UDP faŋo supportoo be diyaa la nte bulu. Because nte ŋa a je le ko, hani beeyaŋolu la ɲiŋ fiimoo niŋ i be a jiibee kaŋ. Mankaroolu, walla minaŋolu, meŋ janjanta, suloolu ka wo le muta, walla jatoolu ye a muta. Niŋ i ko Mandinka groupoo hayi naŋ jana ite ye koo dii walla i taata loo i faŋ ye, wo le mu i ye i tee ko tiyo. Mandinka groupoo be daa ŋa a miira i ɲanta join na wo to. Joolaa groupoo hayi naŋ taa i ye join jee. Muŋ ne ye a tinna i ɲanta farasi la wolu bala? Bari i ka ɲiŋ ne ke pour i si ali janjandi noo. Itelu be meŋ nooma pour i ye wo soto noo jee. Moo journalist, ali a fintindi naŋ. Journalist kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ka Halifa Sallah ɲininkaa sanji 40, ka a fo a ye ko, i ko i mu tribal party o ti. Anduŋ Serekunda, Halifa Sallah moo buka a jindi noo jee. Jumaa le ka a boyindi noo jee? Because a ka suruwaayaa le, Halifa Sallah hani fuloo le mu a ti, a ka suruwaayaa le promote. A la diyaamoo bee suruwaa kaŋo la. A ka wo le promote. Moo buka Mama Kandeh ɲininkaa muŋ ne ye a tinna i ka gaɲe i mara. I ko i mu tribalist o. Jumaa le ka a ɲininkaa, jumaa le ka Hamat Bah ɲininkaa, i ko i mu tribal? Wo always. Lawyer Darboe ka tara ɲininkaa ka ɲiŋ stupid question o. For what reason? Because Mandinkoolu le be a la partiyo. Jumaa le be jaŋ meŋ maŋ lafi a la partiyo moolu la jaŋ? Ka a tara i ka ɲiŋ kuma nonsense o taa i ko la la. Saayiŋ a maŋ naa labaŋ wo la, ali la moo Mandiŋ lafita wuli la doroŋ, i ka naki wo la i ye wo dame. Alhaji Bora ɲoolu fele i ye i bee faraŋ fuusoo bee tee. Kuma te jee la, saayiŋ i buka a loŋ i ka muŋ kuma siifaa le faŋo. Suruwaandiŋ kiliŋ, atelu moo naani bee, atelu ka ali la kaŋo tu, ali ka sawu wo taa kaŋ. Niŋ a diyaata, muŋ na ali maŋ a fo a ye ko, i fansuŋ programoo dadaa. Ntelu mu moolu le ti, ŋa Mandinka kaŋo moyi, ŋa suruwaa kaŋo moyi. Bari atelu la sotoo be moolu le bulu. Atelu ɲanta open na le, yes. Bari ali la fansuŋ programoo diyaa. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ wo ke? Fo kiliŋ ka naa sii Mandinka million be ali lamoyi la, moo kiliŋ doroŋ a ka atelu bee yelemandi, ali ka kuma fo moolu buka meŋ moyi. Kumoo bee be dundiŋ ɲoo kono, i buka understand. Ali la moo Mandiŋ kibirita soo ka ali bulu fo. Jaliba Kuyateh jiibee. Niŋ a be Mandinkoolu jamu na a la denkiloo jamaa bi jee. Mandinka kaŋo, bari a la denkiloo doolu jiibee, mennu ye a loŋ ko suruwaa kaŋolu loŋ. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko wolu mu suruwaalu le ti, wolu ye a nafaa. So a be toŋ na le, a ye wolu jamu i la kaŋo la i ka meŋ moyi. Duniyaa ka taama teŋ. So why ite ɲanta a fo la ST ye ko i buka denkiloo laa kaŋ koteŋ na niŋ a maŋ ke Mandinka kaŋo ti? So moolu niita translation la, mennu buka i la kaŋo moyi, wolu ye a je ko ite ka Mandinkoolu le represent. Niŋ jumaa le ye i bali Mandinka kaŋ karaŋo la? Niŋ i maŋ a moyi jumaa le ye i bali wo la? Who the hell are you? Mandinkoolu la population. population o ti Gambia, ite maŋ Mandinka kaŋo moyi. Ite lafita wolu ye tooɲee ite la kaŋo. Ite meŋ mu jee population o domandiŋ. Niŋ a maŋ diyaa, ite kalaa niŋ penoo taa la, i taa Mandinka kaŋo karaŋ. Jumaa le ye i bali wo la? So moolu ye ɲaa yele, Mandinkoolu, m be atelu le ma, ali ɲaa yele. Ali niŋ moo te ɲoo la, ali niŋ fulaa te ɲoo la, ali niŋ suruwaa te ɲoo la, sarakulee te ɲoo la, suruwaa la, ali noolu le be ɲoo la. Suruwaa le lafita ali kofoɲi la, ka a ke ali buloo kono, ka ali bali ali la ɲantoo bee la Gambia. Itelu le duŋ dooyaata jee moo bee ti. Niŋ i ko i be, Mandinkoo buka kutu noo de, niŋ i ko i be a kutu la, a be i buloo le tee la, a ye finti naŋ. I ye a faamu le? So moolu ye ɲaa yele, i ye a loŋ ko meŋ be keriŋ. M maŋ lafi mee la jaŋ baake, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Ali baadimmaa Basiru Ceesay, you know. Ka ali bee tentu, ka ali, hey, please call me. M baadiŋ, saayiŋ Facebook a buka soŋ call taa la, m maŋ a loŋ muŋ ne mu problème o ti, you know, no, then se dundi noo, bari saayiŋ Facebook saayiŋ a buka soŋ call taa la, you know. Wo le mu problème o ti. So moo wo moo, i ye laa i faŋ na. I ye a je ko ite Ala ye i ke meŋ ti, i ɲanta seewoo la wo le la. I ɲanta seewoo la wo le la, nte maŋ ke komi, no, santo jara fala duŋ, i maŋ nte santo jara fala duŋ. So moo wo moo, i ɲanta ke la le ko, i kana i santo jara fala duŋ. I mu siyo meŋ ti, i ye a muta i bulu 12 la, i wuluuɲaa, i ye ŋaaɲaa le. Bari i lafita ali balu la wo ɲantoo la, moo te feŋ te Gambia melu ɲanta lafita ali balu la wo. I ye a je, ali ɲanta a loŋ na muŋ ne be ke. Taa East Africa. Jumaa le famous ta jee baake? Eddy Kenzo. Meŋ ye a loŋ ko a la baluwo a ye a bee ke street o le kaŋ, a ye i la kaŋo doroŋ ne moyi. Saayiŋ bii a la wo kaŋo denkililaa, wo le ye a ke international o. Banku wo banku diyaata jee, a ka taa jee le. Tubaaboolu ka a kumandi ka taa denkiloo la. A ka a la i la kaŋo le. Sidiki Jobaate bii teŋ. No, Gambia barabaroo la jee ka taa Senegal, Guinée Bissau. Moo te jee meŋ famous ta. Muŋ ne ye a famous? Mandinka kaŋ denkiloo la. Youssou Ndour faŋo meŋ famous ta Senegal, Pape Diouf ɲolu. Muŋ ne ye i famous? Suruwaa kaŋ denkiloo la. Muŋ ne ye a tinna Gambia musicienolu te denkiloo la i la kaŋo la? Saayiŋ, niŋ wo la n na kaŋo la, muŋ ne naata ke problème o ti fanaŋ, muŋ ne ye a tinna i ɲanta a fo la wo ɲaama, ɲaŋ a la ɲiŋ kandoo la, a ɲanta ɲiŋ kandoo le fo la? For what reason? A ka munta Mandinkoo la, atelu ɲanta tara Gambia le, no choice. Atelu ɲanta tara moolu le buloo kono. Ali la siyaa moolu ti nafaa le. Feŋ wo feŋ atelu ɲanta wo ke la wandi kuwo le ti. Ha? No, no, no. Moolu ye miiroo doolu taa. Suruwaalu ka lafi moolu ke la ɲaameŋ, a te ke la. Moo te ke noo la. So musundiŋo ɲiŋ na, ŋa a je le kitaabu fanaŋ fintita a ye a condemn. Anduŋ moo bee le ɲanta ka a condemn. Can you imagine, melu ye programme o kumandi, Mandinkoolu i be siiriŋ, ite ka naa loo i ka a fo wo le ko, ŋa a je ko i ka sii kiliŋ ne rek. I ye a loŋ faŋo ɲoŋ malibaliyaa diyaamoo le faŋo be keriŋ. Ɲiŋ question, stupid question, i ka a je suruwaalu doroŋ. For what reason? I si Mandinka jumaa le je, Mandinka journalist o, a ye taa suruwaalu la programme la, Mbye Babu le play la, walla Pape Diouf le play la, walla Youssou Ndour, i ye taa sii redi muto ko press conference, Mandinkoo ka Youssou Ndour ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ka denkiloo la suruwaa kaŋo la, i buka a la ɲiŋ kandoo la, ŋa a je ko ite ka suruwaalu le represent. Mandinka jumaa le faŋo be wo ke la? I ye ɲiŋ malibaliyaa question o je daa wo daa. A ka ke ɲiŋ suruwaandiŋolu le ti. Muŋ ne mu problème o ti? Ha, moo si i miira teŋ faŋ. Bankoo la duniyaa. Anduŋ niŋ ali maŋ ali hakkiloo. I ye a je, a maŋ hani mee, ustaz doo le fanaŋ taata sii Gambia la radio buŋo to aniŋ télévision buŋo to. A ka Rawdatul Majalis kumandi ko, ɲinnu mu Mandinka kafoo le. Muŋ ne ye a tinna moolu faŋo ɲaataloo keta Mandinkoolu ti, n lafita wo le faŋo loŋ. Muŋ ne mu problème o ti? Mandinkoolu maŋ a loŋ muŋ problème siifaa le ti. N lafita wo le loŋ na. Fo a ye a tinna i maŋ futa baloo doo faŋo bi jee, a ka a fo ko, i ye palaasoo dii a la, a la palaasoo sayi. A tooɲaa la ŋa wo le je, Mandinka kafoo le, wo le ye a tinna nte faŋo ye n daa. Muŋ ne mu problème o ti? Ite Mandinkoo je la, a ye taa sii Gambia la radio buŋo to, walla a ye taa sii fenkoo to, a ka a fo ko, you know, ɲiŋ kafu kaari mu suruwaa kafoo le ti, walla ɲiŋ kafu kaari mu joolaa kafoo le ti. Why, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ siidoolu ka taa sii la, i be a fo la, ɲiŋ kafoo Mandinka kafoo le ti, kafoo Mandinka kafoo le ti? Fo muŋ ne mu problème o ti? Mandinkoolu maŋ ɲaŋ na i fansuŋ kafoo soto. No, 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 no. So, saayiŋ, now is the right time. Ŋa m buloolu dii ɲoo la, moo kana jutu moo la. I la culture, i ye a promote, a diyaata i ye ɲaameŋ. Nte buka sila moo la, wo le ye a tinna niŋ Mandinkoo be siiriŋ ɲoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a santo jara fala duŋ ne, n na kuwo te diyaa la a ye. Because hani m be taama la, i ka a loŋ ko Mandinkoo le be taama kaŋ. M buka a maabo de. Hani n na every movement, n ka move le ko Mandinkoo. I ye a faamu le? So, okay, okay, problème t'a la. Diwa. Wo le mu kay, wo le mu kay, you know. Ŋa wo ke de. Hani m be taama la, i be a loŋ na ko Mandinkoo le be taama. Nte billahi hani alikiyaama, m proud pour ka Mandinka kaŋo le fo. A be n niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema. Anduŋ n lafita moo wo moo ye proud i mu siyo meŋ ti. Bari kana i faŋ je ko, ite le fisaata ɲiŋ noo ti, wo m buka lafi wo la. Bari suruwaa maŋ kaabaa moo ma, niŋ a maŋ ke a faŋo doroŋ ne ti. Niŋ a maŋ ke a faŋo doroŋ ne ti. A kiliŋ ne si tara ɲiŋ Mandinka bootoo teema, a kiliŋ doroŋ, Mandinka taŋ, ate ko a wolu bee yelemandi, i ye suruwaa kaŋo dammaa fo, kaatu ate kiliŋ ne, ate kiliŋ ka wo le moyi. Ɲiŋ doŋolu ye i la kaŋolu bee tu jee, i ye ate doroŋ taa. For what reason? Ate le mu jumaa ti? Ha? Ok, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi baake, you know, ŋa ali maakoyi, maane ne ali si video jiŋ siya. I be a je la moo mondiŋ, i kafuɲoo salamu, aniŋ i kafuɲoo mandinkoolu. Politicienolu a si ke noo Lawyer Darboe wolu te ɲiŋ kumoolu fo la, kaatu wolu be carte ɲiniŋ le. Bari nte maŋ tara carte ɲiniŋ kaŋ. I ye a faamu le, so ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye tribalism meŋ moyi, i maŋ tara sii koteŋ ma de, i be atelu mandinkoolu le. Ali fanaŋ ka naa i bula fee, haa, ali ŋa tribalism bondi, ali ŋa, fo ite maa loŋ i ka ite le kumandi tribalistoo. Muŋ na a tinna i ɲanta sila la ka a fo i mu tribalistoo ti? Ka i la aadoo tandi, wo le ɲanta i ke la tribalistoo ti. Nte labaŋ meŋ too yelemandi la Facebook, m be a ke la jee le tribalist. Duŋ, ite maarii faŋo faŋo, ite be Jamba fight kaŋ muŋ ne la? I ka a fight fo a la dictatorship le la baŋ, fo nduŋ i ka a fight a la siyolu la? Because ɲiŋ question wo la naŋ ko ɲiŋ na ramification o warata le. Ŋa a miira saayiŋ bee ɲanta wo question o ɲininkaa la. Niŋ ite ko komeŋ, ka Jammeh exchange, ka Adama exchange Jammeh la, i ye wo regret le. Ko Adama ye sayi fonkoo nooto. Saayiŋ, ite maarii ka Jammeh fight muŋ ne la? I be a fight kaŋ muŋ ne la? Are you fighting Jammeh because dictator le mu a ti? Are you fighting Jammeh aniŋ a la policy, or are you fighting Jammeh i maŋ lafi a la, i ye a hate la as a person? Or are you fighting Jammeh muŋ ne mu, siyo le mu baŋ fo muŋ ne mu, i ye a fight? Because people will be confused. Because bee ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko ne i be a fight kaŋ meŋ ne, wo le mu ɲiŋ ti a be kuwolu mennu ke kaŋ. A ka moolu mennu soroŋ, moolu ka yeema. Kuu jawolu mennu keta. Saayiŋ niŋ i maarii naata i ko you might have regretted it, you know. I ye a faliŋ somebody la, somebody meŋ ye a loŋ ko, you know, wo somebody ye ke foreign minister ti, you know, a ye ke vice president ti. So saayiŋ wo de ŋa a miira hakkilimaalu de bituŋ. I ko sondome tantaŋ kuŋo le ka a domo, bari ɲiŋ masalaŋo warata de. A bee ɲanta ɲiŋ jiibee la baake, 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 baake. Ɲiŋ masalaŋo warata baake, baake. Gambiyankoolu, duniyaa bee laata Gambiyankoolu kaŋ. Haa. Because m be a jiibee le, ECOWAS faŋo last election, i maŋ observer kii, i ka n faata le because i fee ko karta fayoo is going to be a foregone conclusion. I ye a moyi, i ye a muta wo le ti, i fee ko karta fayoo ɲiŋ te feeyaa la. You know, karta fayoo te feeyaa la, you know, so there is no point pour ka, you know, observer le kii naŋ Gambia bankoo kaŋ. ECOWAS ye wo le muta. Because i ye a loŋ ne komiŋ Jammeh mu moo siifaa meŋ ti. Bari biriŋ i ye a jiibee ko Gambiyanolu kafuta ɲoo ma, you know, pour ka dictator bondi. Wo dictatorship meŋ be bankoo kaŋ, wo le ye duniyaa moolu bee galvanize. Ka a yitandi Jammeh la ko, ka a fo i be tu la jaŋ, wo te ke noo la, i be jii la le. Haa, Gambiyankoolu ye wo, i ye kurutu siŋo meŋ selendi, i loota ka loo tiloo la ka kartoo fayi ka i ye a bondi. Pour sanity soto bankoo kaŋ, pour m bee ke kiliŋo ti. Pour difference o meŋ ye a loŋ ko no ye a dundi n dammaalu teema, ate la interest o kaŋ, wolu ye bo jee, m bee muru baa kiliŋ faa kiliŋ, nuŋ to m be ɲaameŋ. Nuŋ to m be ɲaameŋ ɲaadii no, moo kana pati jee, Jawara time o, moo buka sii jee, i ka patiyo le je. People don't talk about ka a fo Jawara mu ɲiŋ sii kaŋ na, so nte be tara Jawara. No, people don't, moolu ka patiyolu le je doroŋ. You know? So, n lafita muru la wolu to. Haa, Gambiyanolu be a try kaŋ ka muru wolu to. Wo le ye a tinna i ye kartoo fayi. Niŋ i ye wo kartoo fayita, meŋ seeta wo kuwo to, ko ka wo niŋ Jammeh compare. Wo ka muta le komeŋ niŋ i ye, tubaaboolu ka a fo meŋ na ko, you know, komeŋ i ye, you know, a slap in the face, you know, komeŋ ka moolu fadii ɲaato, you know, faŋo to. M maŋ a loŋ m be a fo la ɲaameŋ. Woto ɲiŋ kuwo masalaŋo warata baake, anduŋ moo wo moo be any political divide, fo i be Barrow yaa le baŋ, fo i be Hamat Bah le baŋ, fo i be UDP le baŋ. A bee ɲanta ɲiŋ taa la hakkiloo la ko politikoo kamfaa be kamfaa to, a ka tiɲaaroo le sama naŋ. Anduŋ bee ɲanta hakkiloo tu la wo to baake. Kamfaa, a buka dedaari sama naŋ. Politikoo kamfaa, a ka tiɲaaroo le sama naŋ. Baawo Gambian tolu bee a je le ko n na politicianolu, they are very successful. Because muŋ ne ye a tinna? M buka i la policy jiibee, as long as nte lafita kaari le la to, wo ye political party o lead. Whether maarii ye kuu le ke wa a beteyaata a maŋ beteyaa, you don't care. People are prepared pour ka kurpeɲoo ke, pour ka political leader ɲiŋ defend, ka kele, ka ɲoosoo muru a la, pour ka political leader ɲiŋ defend. So wo le ye a tinna African politician, they are very successful and i succeed le. Because niŋ i dunta moo la brain o kono doroŋ, i ye wo ke noo doroŋ, you have succeeded. Because i lafita meŋ na, wolu be wo le ke la. Wolu maŋ worry ite la policy la kotenke. Woto moolu mennu be wolu niŋ party leader meŋ si wo fo noo doroŋ, mennu be wolu nooma doroŋ, saayiŋ bituŋ hakilituwo tuta m bee ma. M bee si n hakiloo tu baake. Haa, because niŋ wo fota doroŋ, any incitement si fo noo le. Anduŋ niŋ incitement fanaŋ, wo le ka fitinoo wuluu. Woto ali m bee hakiloo tu baake, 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 baake. N si politicianolu support noo, bari n si hakiloo fanaŋ tambindi ka a jiibee ko Mother Gambia wo le important, Mother Gambia wo le be remain na. Ɲiŋ partiyolu be taa le, i be taa, i be Gambia tu la jaŋ. So n si hakiloo tu wo to baake. Baadiŋolu, it's a very sad day for Gambian politics because of this utterance. Bari bituŋ, wo le mu ŋa a je wo le ɲaa, n si a muta wo ɲaa. Ala baraka baake. Alaikum, Better Gambia. Ŋa moo bee kontoŋ. Morke, i ye a loŋ m meeta ka a fo ko dabaroo a kendemaa, a jawumaa, a labaŋo dabaritiyo siŋo koto. I la jamfaa, i faŋo bulata wo le kono, m meeta ka wo fo Better Gambia. N ka kumoolu le fiinaari doroŋ, it's not yet time to say certain things. M maŋ a loŋ fo i ka n na kumoo moyi le baŋ. Yaa. Bari ɲiŋ maŋ ke teremma kuu ti. Ate le ye a fo. A ye a fo daameŋ, kumoo buka domo, a ka moyi le. Kumoo kotoo niŋ a fasaroo maŋ ke kiliŋ ti. So ate ye kumoo meŋ fo, a ye a fo meŋ kamma, i ye wo fasaroo le fintindi. Haa. Bari nte meeta ka a fo ali ye ne de, Better Gambia, since then. Moo wo moo niŋ i be diyaamu la, i ka a feel ko i la tooɲaa, i ka wo le fo, i la tooɲaa si ke noo doo la faniyaa ti. Yaya Jammeh intentionally, nte maŋ a koŋ because of Joolaa le mu a ti. Because niŋ nte be moo kanu la, n ka a kanu Ala le kamma, niŋ n be moo koŋ na, n ka a koŋ Ala le kamma. A la marali kuruŋo. I ye wo understand le, aniŋ a la mankutu jawuyaa le ye a tinna ŋa a koŋ. Niŋ sabanjaŋ be a la, m maŋ fulanjaŋo fo faŋ, bari niŋ sabanjaŋ be a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a je le ko a lafita fitinoo le wulindi la bankoo kaŋ, a daa fitinoo te naŋ kaari la, n wulita n fanaŋ sacrifice ta, ŋa banku diyaa faasaa. Bari faasaaroo fanaŋ, kuu wo kuu faasaaroo bi jee, n ka wo fo le, wo nte bii ti. Nte since day one fo kumoo, niŋ moo wo moo ye murundi a kaŋ, n si n na reason fo i ye. N ko baadiŋyaa faasaa, ŋa UDP faasaa, ŋa n na banku diyaa faasaa ke. Wo mu jihaadoo le ti. Hani diinoo, hani diina keloo le be keriŋ, n si n na diinoo faasaa tooɲaa kaŋ. N ka meŋ fo hani saayiŋ a dasata le, m maŋ kuma, i ye a loŋ nene ŋa a fo ali ye, UDP, mennu be UDP tei la, i maŋ UDP tei foloo. I maŋ a teeraŋo sika foloo, bari i ye a kumaasee le. UDP maŋ loo faniyaa kaŋ. UDP loota tooɲaa le kaŋ. Biriŋ a be positionoo ɲiŋ taa la, a niŋ alifaalu saritita kuma la. Jamfaa foloota dulaa jaŋ ne. Since 2001, ŋa a fo le, biriŋ i ye political partiyolu free. I ye a je Mandinkoolu, n ka a fo le toujours, n ka a fo haa sabari, sabari. Bari ka sabari Ala kamma, wo le kummaayaata. Niŋ i be balaŋ na, kewo, i ka balaŋ tooɲaa kaŋ ne, niŋ i be soŋ na, i ye soŋ tooɲaa kaŋ. Baawo tooɲaa le ka labaŋ. Morke, kuu maŋ ke foloo, kuma maŋ fo foloo. I be taamayaariŋ kuu wo kuu la, a duwaa jaaboo be m bee le bala. Baawo m bee be jikiriŋ Ala kiliŋ ne la. Haa, Ala la fisamanteeyaa duŋ be a faŋo le bulu. Ntolu ka duwaa meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, hani n na alifaalu mennu ye wuluu i konoo kono, wo le mu bankoo la kayiroo ti. Jamaa la kayiroo. I ye ntolu kuluu ɲiŋ ne la. N wuluuta wo le kono. Ŋa Ala tentu fanaŋ. Aduŋ Gambiya moo ɲimmaalu aniŋ a lasili kende diŋolu bee ka duwaa meŋ na, wo le mu bankoo la kayiroo ti. Jamaa la kayiroo. N baadiŋ musilimoolu la kayiroo mu meŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala la daafeŋolu bee, fo Ala si a ke moolu ye. Aduŋ moo fanaŋ i la liimaaneyaa ɲanta le i soŋ Ala la laɲinoo la. M meeta ka a fo Better Gambia jaŋ. Bari ali naŋ ŋa taa. Ala baraka fo ɲaato. Kumoo bee buka fo bantaba to. Kuma wo kuma fanaŋ niŋ a fo luŋo le mu. A niŋ a fo dulaa, a niŋ a fo waatoo. Komi Lamin Dabo ka meŋ fo jee, a mu miirataa baa le ti hakkilimaalu ye. Komi ka Ousainou Darboe la kumoolu ɲinnu, ka i murundi naŋ moolu ye, ka moolu hakkiloo bulandi, kunu Ousainou ka muŋ ne fo aniŋ bii a ka muŋ ne fo, ɲiŋ muumee la bee kummaata baake, Gambiyankoolu n ka kumoo lamoyi. Baawo Ala ye hakkiloo dii daŋ n ye muŋ ne kamma, wo le mu ŋa feŋo koroosi meŋ ka naŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be n toora la, ŋa jenke a ye. Aniŋ ŋa kumakaŋo fanaŋ lamoyi, n kana soŋ Ala ye n dii a la puru n na ɲiŋ neŋo n si baluu a la, bari a ye hakiloo fanaŋ ke n na niŋ n be baluu la a la fanaŋ, n si kali miira la, meŋ ye a loŋ ko wo si n na baluu ɲaa sooneeyandi n ye. Wo jarita le, woto Hussein na kumakaŋolu ka i miira. 2017 January, moo meŋ ko Adama Barrow mu Annabilaahi Muusa le ti, a ye a kanandi Firawuna ma. Firawuna wo le mu jumaa ti? Yaya Jammeh. 2019 December, niŋ wo moo kiliŋo ka loo a ko Muusa yelemata a keta Firawuna ti, Firawuna yelemata a keta Muusa ti. Ɲiŋ kuma, ali ye a miira n te a miira la baŋ? Muusa yelemata a keta Firawuna ti, Firawuna yelemata a keta Muusa ti. Ɲiŋ jooyi, ɲiŋ kumakaŋo, n te a miira la baŋ? Aniŋ waati wo waati, Hussein bota bunjawo kono waatoo meŋ na, a la nataaloo waati wo waati i ka a murundi naŋ forumoolu to. Ali ye a miira, Hussein Dabo wolu maa, aniŋ Hussein Dabo bii maa, i mu kiliŋ ne ti baŋ? Wo bee ka ɲiŋ ne yitandi ko, woto Muusa niŋ Firawuna maŋ kiliŋ, Yaya Jammeh niŋ Adama Barrow maŋ ke kiliŋ ti, n duŋ te ke noo la kiliŋ ti. Bari, nte ŋa a miira UDP diŋolu, komi Alhaji Kijera ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ mitiŋo keta daameŋ to, Hussein Dabo ye n seŋ kaŋ daameŋ to ko, a regretta le ka Yaya Jammeh faliŋ, Adama Barrow faliŋ Yaya Jammeh la. Nte ŋa a miira waatoo le moolu ɲanta i la siiraŋolu wuli la, i ye i la siiraŋolu koo, i ye i la siiraŋolu bo la siiraŋolu kaŋ, i ye i bo jee, i ye a tu diyaamu dulaa, itolu ye seyi i la suwo kono. Bari biriŋ ŋa a je i ka buloo kosi a ma, woto ŋa a miira tumoo doo a si munta n fee faŋ Hussein Dabo le fisaata diina a la supportersolu ti. A ye wo mitiŋo ke daameŋ to, a la ɲiŋ kumakaŋo seŋ kanta daameŋ to, buloo ko, buloo, nte ŋa a miira, moolu niŋ kumboo le ɲanta wuli la, i ye i la siiraŋolu sika, i ye seyi. Walla niŋ i ye siiraŋolu tu jee, itolu ye bo jee, Hussein tu jee, i ye siloo muta, i ye seyi. Bari biriŋ i maŋ bo a koto, i maŋ seyi, woto nte ŋa a miira Hussein na miiroo le beteyaata wo bulukosilaalu la miiroo ti. Biriŋ temboo meŋ na a ye ɲiŋ fo, wo temboo to jee, wo mitiŋ dulaa jee, moolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu mu victimoolu le ti. Wolu doolu foota i faaɲolu la, doolu foota i baaɲolu la. Doolu be lanjuuri la, i be wo mitiŋ dulaa. A ye ɲiŋ kuma seŋ kaŋ wo to ko, a regretta le ka Yaya Jammeh faliŋ Adama Barrow la. Aduŋ Adama Barrow faliŋ-ɲaa, Yaya Jammeh faliŋ-ɲaa Adama Barrow la, wo mennu be wo mitiŋ dulaa, i bee be buloo kosi la, i bee donna. Itolu wo bee ye a faliŋ-ɲaa ɲiŋ, itolu wo ye a loŋ ne, kaatu itolu jamaa be jee, a be ke la waatoo meŋ na, a tara tumoo Hussein be bunjawo le kono, bari itolu be banta le. I ye a loŋ ne faliŋo keta ɲaadii le. Niŋ a tara Hussein ne ye wo faliŋo saabu, walla Gambiyankoolu le balafaata Hussein ye, ka a je ko Hussein maŋ ɲaŋ na, Hussein ɲolu mu alifaa le ti, maŋ ɲaŋ na faa la bunjawo kono. Fo wo le ye a saabu, walla Hussein ne ye a fo moolu ye, ali ŋa ali kartoo fo Adama Barrow ye, alitolu meŋ ka buloo kosi a ye wo mitiŋ dulaa, alitolu bee ye a loŋ ne muŋ ne keta. Woto, ali kuu si diyaa moo ye ɲaa wo ɲarandiŋ, i si saama miira kuu la. Aduŋ ɲiŋ bankuŋ, ntolu namanaŋ na, n faalu le naata, wolu faaɲolu le naata, wolu fanaŋ faaɲolu le naata. Wolu bee ye kuu le tu ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye kuu le tu jaŋ ntolu ye n nafaa meŋ na. Woto moo kiliŋ na mansayaa kana a jere n ye ko, sooma ntolu bi naa kuu ke la meŋ si ke n diŋolu niŋ n mamariŋolu ye tooroo ti. Baawo Hussein ka meŋ sukuti puru ate mansayaa noo, wo le mu fitinoo ti. Fitinoo duŋ buka a doko wuluu, a ka a kotoo doroŋ ne wuluu. Ɲiŋ bankuŋ, sanji 22 n foota meŋ na, moo, duniyaa balafaata n ye le, i be n maakoyi kaŋ wo la. Niŋ Hussein ye fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kamma, wo keeroo meŋ naata, n be fo la wo bee la, wo be kuntu la le koteke, n be muru la le koteke, zéro. Woto Gambiya diŋ kiliŋ kana soŋ wo la. Moo kiliŋ na mansayaa, ka a je ko hani a tara duniyaa be, Gambiya be tumbuŋ na, n danka ye mansayaa, a kana jare moo ye wo la. Ŋa ali tentu, ŋa ali jahi, ali baadiŋmaa le mu Fabakary Danso, ala baraka. Assalamu alaikum, Better Gambia family, m be ali bee kontoŋ na, ka bo CEO la Bakary Jaaju, aniŋ president Adama Ɲaasi, diyaamulaalu muumee la bee, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa meŋ na wo diya ɲiŋ clip teŋ, Alhaji Kijera, ŋa i kontoŋ, Lamin Dabo, ŋa Suman Dabo, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa Jebel Sise kontoŋ, ŋa n na musu jata baalu kontoŋ, Mama Suware, Mariama Jamme, Fat Sonko, ŋa ali bee kontoŋ. N maŋ ɲina moo la, n te toolu bee fo noo la, bari komi n na ɲiŋ audio, ŋa a deki audio meŋ kamma, wo le mu Alhaji Kijera aniŋ Lamin Dabo. Komi i be meŋ fo kaŋ, Lawyer Ousainou Darboe la kuwo to, a kummaayaata baake Gambiyankoolu hakiloo to Lawyer Ousainou Darboe to. Baawo Lawyer Ousainou Darboe, ɲiŋ sanji saboo kono, a ye kumoolu mennu fo, niŋ i ye i juubee, a la kumoolu dammaalu ka ɲoo tampo ɲaameŋ. Moolu ɲanta a juubee la le. Ousainou, a ye a miira Gambiyankoolu, a niŋ i be siiriŋ kiitii dulaa la, a ye a la kiitii dendiyoo duŋ, a la lawyer dendiyoo duŋ, a la lawyer naafoo duŋ, a be moo doo defense kaŋ. Baawo niŋ i ye a la diyaamoo koroosi, a lafita Gambiyankoolu samba la le, komi a la lawyer-yaa siŋo la. Ousainou Darboe kabiriŋ a fintita foloo, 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 a ye Gambiyankoolu jahasee muŋ ne foloo la, wo le mu a ye a tara Gambiyankoolu ye kambeŋo le siti. Wo kambeŋo ɲiŋ kabiriŋ ŋa a siti, a keta Gambiyankoo bee teema baadiŋyaa baa ti, moolu bee keta baa kiliŋ faa kiliŋ ti, ŋa n buloo dii ɲoo la. Moo buka a loŋ noo ɲiŋ ne mu dooyinkoo ti, ɲiŋ ne mu PPnkoo ti, ɲiŋ ne mu NCPnkoo ti, ɲiŋ ne mu UDPnkoo ti. Moo bee ye a je le ko ntolu mu Gambiya diŋolu le ti. A naata a ye wo kambeŋo le foloo foloo tiɲaa. Baawo moo meŋ ye a tara kambeŋo keta ɲiŋ na, kaccaalu keta tombondiroolu la, aniŋ sanji nankamoo ɲiŋ na, aniŋ dipitee karte fayoolu bee kaccaalu bulata kaccaa kono. Ite naata i ko moolu kambenta meŋ na, ite daa te wo to, aduŋ niŋ meŋ faŋo ye wo fo daa la, i be a maarii samba la kiitiyo to. I ye sonka foloo wulindi wo to. Sonka fulanjaŋo, dipitewolu bee ɲanta loo la coalitiono toolu la, wo coalition parti worowulo aniŋ independent. Ntolu tarata le kambeŋo be n dammaalu teema kuwo muumee la a bee la. Biriŋ m bi taa presidential too la, parti wo parti a bee ye a la hakkoo soto, taaɲaa ɲiŋ to motoolu to, n na coalition membersolu, mennu ye a loŋ ko itolu le mu stakeholder ɲolu ti, i bee ye kaaɲaŋ ɲooyaa soto. A maŋ yitandi ko ɲiŋ ne mu ɲiŋ parti kaari le warata, walla ɲiŋ parti kaari moo te wo le bulu. Moolu ye i bee buuɲaŋ, i ye i bee la hakkoolu dii i la. Hani talaaroo to, hani tiisaatoo meŋ i ka a talaa, i ka a dii partiyolu la, waali maŋ soto kambeŋo be keeriŋ n dammaalu teema, wo tuma Ousainou Darboe be bunjaŋo kono. Bari kabiriŋ a fintita doroŋ, kambeŋo ye tiɲaa kumaasee jee. Hani ye a tara i ko mitiŋo, Ousainou ka a fo a la moolu ye, ali UDP balleeroo duŋ pour ali UDP tiisaatoolu duŋ pour ali niŋ moolu si bondi ɲoo to. A ye waaliyo dundi Gambiyankoolu teema meŋ ye a loŋ a warata baake. Dipitee londoo siita, a ye waaliyo warandi, a ko kambeŋo keta meŋ na, ate te wo ke la, niŋ wo keta, a be ate la patiyo faa la le. Ousainou buka Gambiya je de. Ousainou ka meŋ je wo le mu doroŋ, ate be mansayaa la ɲaadii doroŋ. Hani ye a tara wo be Gambiyankoolu waalindi la, a be n dammaalu waalindi la. I ye a loŋ komi lawyer ka wo le ke. Hani i taata kiiti dulaa, i ye a juubee lawyer meŋ ye a taa, aniŋ ite meŋ be kiitiyo la, a ka ɲininkaaroo meŋ samba ite maarii kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka i la hakkiloo janjandi, i be a je la ko pour i la kumoolu si fata noo. Ɲiŋ kamma ate si wee soto, a si duŋ noo meŋ na. Lawyer la strategy mu wo le ti. Ousainou be wo le ke kaŋ Gambiyankoolu la. Ka niŋ a ye kuma doo fo bii, coocoo ye wuli wo la, a ye n kuŋolu tampondi ɲoo la, a ye bo jee kuu doo ye naa a ye n kuŋolu tampondi ɲoo la. Ousainou ka be Gambiyankoolu la, a be n samba la teŋ. Wo bota jee, Ousainou Darboe loota mitiŋ dulaa to. A ko, niŋ Adama Barrow la ɲiŋ National Development Plan, niŋ meŋ ko be bantaŋ bila la wo ɲaato, a be a fo la Adama Barrow ye naa i bo jee, wo ate faŋo le niŋ wo be kele la. Hussein na kumoolu le ɲinnu ti. Niŋ wo Hussein Dabo kiliŋo naata loo koteke, moo meŋ ko 3 years, a be samba la kiitiyo la, a ye naa loo kafoo ɲaatiliŋo la, a ye kafoo kumandi, a ko i ye ko, ntolu saayiŋ, m be 3 years o le kooma, baawo niŋ i ye a la kumoo lamoyi, kumoo kotoo mu wo le ti. Diyaamoo m bee ka a lamoyi le, aduŋ a fota niŋ kaŋ-wo-kaŋ na, hakiloo le ka a lamoyi, hakiloo ye meŋ futi, hakiloo le ka a fintindi. A la kumoo meŋ ti wo le m be 3 years o le kooma. Wo Hussein Dabo kiliŋo ye taa loo Bakau, miitiŋ dulaa. Kuwolu meŋ si ke noo bankoo kaŋ, ka banku diŋolu jahasee ɲoo kono. A ko, Bakawunkoolu la kenoo, mansakundaa ɲapita wo le kaŋ, mansakundaa ɲanta wolu compensate la. Puru ɲiŋ kamma doroŋ, maakaŋo si wuli ka moolu suusundi ɲiŋ mansakundaa kaŋ. Mansakundaa meŋ ite be jee sanji kiliŋ kari woorowula. Aduŋ ite le ka a fo moo bee ye i lamoyi i la. Baawo meŋ président ti a ka a faa le moo ti. A bota jee hani palaasoo la karoo la, ite le mu vice président ti. Ite la kumoo, kuma te laa la wo kaŋ, président te a koolaa. I be wo mansakundaa, i maŋ wo compensation ɲininkaa Bakawunkoolu ye. I ye naa findi wo mansakundaa kono, i ka wo opposition ti, i taa loo Bakau saatee kono ko Bakawunkoolu ye ko ali la kenoolu meŋ mansakundaa ye i buusaa ali la, i ɲanta compensation dii la ali la le. A ye a fo luŋ meŋ, a maŋ tambi lookuŋo la, a la supportersolu, baawo a la députéwo meŋ, PPP la députéwo meŋ tarata jee, meŋ keta Khalifa Jammeh ti, wo le niŋ moolu kafuta ɲoo ma, wo be UDP le saayiŋ, wo le niŋ UDP diŋolu kafuta ɲoo ma. I taata i ko ka i la feŋ kenoo meŋ ye i buusi le ka wo le claim. Hussein Dabo ye a fo a maŋ lookuŋo sii, wolu fintita i taata wo la. Ali ko Hussein ka Kambiyankoolu, a ka n fayi ɲoo kaŋ ne baŋ, fo a ka n siti ɲoo bala le baŋ? A daa ye ɲiŋ loŋ ne ko, moolu mennu be Yaya nooma, Yaya la supportersoo doolu be jee, wolu keta ɲaa-wo-ɲaa, meŋ ye Yaya la kuma diimaa fo, wolu be wo maarii le nooma. A ka ɲiŋ kumoo samba naŋ wo le kamma. Baawo hani ate Hussein Dabo la wo miitiŋo meŋ a taata jee a be diyaamu la jee, hani a la diyaamoo meŋ a ye a fo, wo faŋo ye a yitandi le ko, Hussein Dabo ka meŋ fo, a la kumoo, a ka feŋ doo le ɲini jee, bari Hussein, moo te Yaya Jammeh niŋ Adama Barrow misaali la. Baawo maa je ate ka bii, a ka sii huumaa kaŋ, a ka a buloo fuloo wulindi, a ka loo, a ka meŋ diyaata a ka a foonoo, woto wo faŋo ye fatanfansoo ke le ko, a tarata jaŋ ne sanji 22 be opposition yaa la. Fo a ye wo noo noo le baŋ, wo tumoo Yaya Jammeh time, fo a ka wo ke noo le baŋ, fo a buka a ke noo. Woto wo faŋo le ye a yitandi ko, a ka kumoo meŋ fo a be moo doolu le kamfandi kaŋ. Baawo niŋ a ye ɲiŋ fo doroŋ, fo moolu si finti doroŋ, i ye Yaya Jammeh agency, Yaya Jammeh la kanuntewolu si kamfaa, fo a si wolu soto. Ali ŋa hakiloo tu Hussein Dabo la politiki ɲaa to. Ate mansayaa le jarita a ye ko, wo le fisayaata a ye, hani a ye a tara Kambiya bee be mala la. Bari n dankonto ate ye Kambiyankoolu kuŋo takindi ɲoo la. Janniŋ i be a fo la Kambiyankoolu be je la, ate ye soo soto a si finti noo meŋ na, a ye loo, a lafita meŋ na, a ye wo soto noo. Wo doroŋ ne a be wo le to. A wulita koteke. Commission meŋ loota, meŋ keta Janneh Commission ti, a be loo la waatoo meŋ na, a commission ɲiŋ diŋolu mennu ye tomboŋ, Hussein Dabo mu kiliŋ ti wolu kono le. Wo moolu mennu tombonta, ate Hussein kanuntewolu dammaa, wo committee meŋ tombonta niŋ moo 10 mu, i si a loŋ moo wooro bee mu Hussein kanuntewolu ti. Hussein ne wolu appoint ka a yitandi président la ko aniŋ committee ɲiŋ meŋ ka tombonto ka a yitandi i la, ali ɲiŋ taa ɲiŋ mu moo kendelu ti. Wolu bee mu a kanuntewolu le ti. Wolu kambenta meŋ na, i ye i bula dookuwo la, i ye i la dookuwo ke. Kambiya ye i joo meŋ na, a siyaata ankale kodoo miliyoŋ 10 ti. I ye i la dookuwo kunna. I ye i la recommendationo ke, i ye i la white papers didaa. I ye kayitoo meŋ didaa ka i ye recommendationo ke ko, ɲiŋ ne mu ntolu la jeeroo ti, ŋa ɲiŋ ne je, bari ntolu ye meŋ je, wo le mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo ye ɲiŋ ne ke, wo la kuluuroo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti, wo ɲanta kuluu la ɲiŋ ne la, kaari wo ɲanta kuluu la ɲiŋ ne la. I ye kuluuroo laa i bee kaŋ. Mennu taa siyaata ɲoo ti ɲaameŋ, i ye punishment ke i kaŋ wo le ɲaama. Mansakundaa naata i la white paper bondi, ka a yitandi ko, ŋa mennu bula dookuwo la, i la dookuwo ɲiŋ, i la yaamaroo mu ɲiŋ ne ti, i ye yaamari ɲiŋ ne la, ko n ɲanta ɲiŋ ne ke la ɲiŋ na, n ɲanta ɲiŋ ne ke la ɲiŋ na, n ɲanta ɲiŋ ne ke la ɲiŋ na, woto n fanaŋ ŋa wo le ke. wo keeriŋ koolaa. Useni ye taa loo, a ko i ye meŋ laa Mamadu Sabali kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na ke la, i maŋ ɲaŋ na wo laa la Mamadu Sabali kaŋ. Wo tuma a be Mamadu Sabali saba kaŋ. Mamadu Sabali n dokoo le mu. N baadiŋo tigi tigi le mu, n dokoo le mu. Bari n be kumoo meŋ fo kaŋ, a maŋ ke ko n be Mamadu Sabali le against kaŋ walla kuu kote, bari bankoo le warata ntolu bee ti, hani n na baadiŋyaa. A ye a fo Mamadu Sabali ye, luŋ meŋ, wo koolaa a maŋ tambi lookuŋo la, a be bo la naŋ taamuta la, Mamadu Sabali ko a taata Lawyer Dabo le be, Useni Dabo be n duŋ airport. A bota jee biriŋ ka baka, i ko Mamadu Sabali taata jee. A fele saayiŋ i ye press conference o kumandi ko Mamadu Sabali ye sawunta. I niŋ a taata Badugu. N ko, ali ye a miira, Useni be muŋ ne to, wo le mu, Kambiya bee lafita meŋ ye ke, bankoo sanji 25 n foota meŋ na, a muumeelaa bee, a ye ke hadaruŋ, luwaa kana taama jee, niŋ luwaa taamata meŋ kaŋ, a ye wo maarii kamfandi, wo ye kafu ate ma, saayiŋ a be meŋ to, a la ɲiŋ kumoo, a maŋ ke ko, a ka a fo ɲiŋ ne kamma ko wo le be keeriŋ de. Bari a ka a fo meŋ kamma, wo le mu silaŋ ka APRC diŋolu ɲini ka i bondi kamfandi, i mennu ye a loŋ ko be Adama Barrow kaŋ, walla mennu be APRC, i ye bo APRC ye naa kafu ate ma. A ka kumoo fo le kamma, bari a buka a fo ɲiŋ kamma ko wo le be keeriŋ de, bari ka moolu kamfandi, baawo a loŋ ko niŋ a ye ɲiŋ fo doroŋ, moolu mennu lafita tooɲaa la, diyaakuyaa fo wolu si finti, i si kamfaa, i si kuma fo Yaya Jammeh ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Better Gambia, n be ali kontoŋ na. N be CEO Bakary Jaaju kontoŋ na, awa ka taa bula n na kekendoolu bee la, President Ba Adama Ɲas, n be ali bee kontoŋ na. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Tentoo be Ala ye. Tooɲaa la, UDP, ali taa ali la Manjai, ali la Yellow House. Ali niŋ ali la alifaa, ali ye kaccaa. I ye a loŋ keebaayaa fanaŋ niŋ a siita waati doo ma, kuwo doolu buka tembeŋ baake. Ali ye taa sii jee, komi yaamaroo lemu doroŋ ka bo Kijera doroŋ. Ali ye taa sii, ali ye kaccaa baadiŋ buŋ na, ali ye kuwo doolu faliŋ, ali ye naa le be ɲaatonkoolu faliŋ na, ali ye ɲaatonkoolu faliŋ, a waatoo siita le. Kaatuŋ Ousainou Darboe waati wo waati niŋ a diyaamuta doroŋ, ɲiŋ waati ne kono a ka ke, a ka munta le komi bomoo le kalaatita. Kaatuŋ alhamdulillahi, UDP n baadiŋolu le be jee, n dokoolu le be jee, n kotoolu le be jee, ate faŋo mu ntelu la alifaa le ti. Yoo, niŋ ɲiŋ kumakaŋ siifaa meŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh, meŋ ye a loŋ ko a ye musoolu ke furujaa ti, a ye keelu baayoo, a ye keelu muta kee kentayaa, ka moolu muta kee seenee, ka doolu muta, ka moo kononto muta kilimaa kunte, ka i bee faa luŋ kiliŋ. De, Ousainou, fo i be ɲiŋ fo la waatoo meŋ na, i maŋ i miira Solo Sandeng na baŋ? I be ɲiŋ fo la waatoo meŋ na, i maŋ i miira Lamin Marong na baŋ? Alhamdulillahi, keebaa, n be ɲiŋ kuwo keta jaakaloo ti. A kuwo keta jaakaloo ti de. Gambiya alansaaroolu bee, i ɲanta kaccaa la le, ŋa kuwo miira kuu. Ko ɲiŋ kuma siifaa si bo n na alifaa ɲiŋ daa, meŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti. Nte Kijera de, a ye nte tereŋ ne de. Nte wo kay, a ye nte tereŋ ne. Bari Ala la ɲiniŋo, joŋo maŋ sembe soto wo la. Bari ŋa a miira ɲiŋ mu wake-up call le ti, UDP nka diŋolu bee yeŋ, aniŋ Gambiya diŋ kendoolu muumee bee yeŋ. N naata le doroŋ ka ali kontoŋ ɲiŋ wuraaroo la, ka ali tentu, ka ali jayi. Gambiya diŋ kendoolu bee, n be ali bee kontoŋ na. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa lemu, Kijera lemu. Yoo, assalamu alaikum. Kairaba Kafo Group 1, Bakar Jaiteh lemu. Ɲiŋ mu Adama Barrow niŋ Fabakary Tombong Jatta le ti, biriŋ luŋ meŋ na a ka naa, a la convoyoo loota a la Fabakary la bundaa daa la le. A niŋ Fabakary ye ɲoo hadamayaa jee. Wo koolaa i naata naa wutu i taata. A maŋ ke comme ka a fo a be tambee kaŋ ne, a ye a buloo wave jee, bari Fabakary la bundaa daa la a loota jee le. A niŋ a ye a buloo duŋ ɲoo bulu. Ɲiŋ bee ka ɲiŋ ne yitandi ko ali be laa la meŋ na ko Barrow maŋ ke moo kendoo ti. Anduŋ Barrow maŋ tara ɲiŋ bankoo la kuwo to, Barrow be a kuŋo le la kuwo to. Niŋ wo nteŋ Barrow, Fabakary Tombong Jatta ɲolu maŋ jari kontoŋo la fo ka convoyoo londi wolu ye. Hani Barrow maŋ i miira moo la, a maŋ i miira kuu la, bari Fabakary ɲolu ye kuwo meŋ ke bankoo kaŋ, aniŋ i ye kuwo meŋ sembentuyaa bankoo kaŋ jaŋ, Barrow ɲolu ɲaŋ na i miira la wo la le. N maŋ a fo a niŋ Fabakary te hadamayaa la, bari a maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti fo a ka loo ko a niŋ Fabakary ka ɲoo kontoŋ, ka a yitandi moolu la ko ate mu bankudiŋ kendoo le ti, ate niŋ moo bee le be kuwo ke, a la kuwolu ke la. Bari nte se meŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ ti ko Barrow, a ye a domandiŋ domandiŋ. A ka meŋ bee duŋ ɲoo to, a fanaŋ taa be luŋolu kono le, a bee bo la ɲoo to le wo luŋ. Niŋ a la bondi waatoo siita, a fanaŋ taa be bo la ɲoo to le ko Yaya Jammeh taa bota ɲaameŋ. Wo te baayi la muk, because Yaya taa le be keeriŋ bii, ate fanaŋ be a dundi kaŋ. Anduŋ ate faŋo kumoo kiliŋo la fo kumoo le mu ɲiŋ ti ko Yaya karanta daameŋ, ate fanaŋ karanta jee le. Woto niŋ kumoo, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ Yaya be karambuŋ baa kiliŋo, i ye wo le karaŋ, i ye wo le ke. Ate ye a la examoo win ne, Yaya fanaŋ la examoo pass. Bari nte ŋa a miira ko Yaya le ye a la examoo pass, ate maŋ a la examoo pass foloo de. Ate be a kaŋ ne. Ɲiŋ mu due process le ti, ŋa taa, ate be a taa ke kaŋ ne, ate fanaŋ be bo la ɲiŋ ne, ŋa taa domandiŋ domandiŋ, comme ŋa Yaya Jammeh je ɲaameŋ, n be a fanaŋ je la wo ɲaama le, n be a je la dooyaamoo kafoo le kono, nduŋ n be a je la moolu le kono mennu ye a loŋ ko i be ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko i be taa bataa la i la baluwo kono. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, ndiŋ Yaya Jammeh, moo murundiŋ mu Yaya Jammeh kuu keɲoo ti. Ŋa a miira Barrow ɲaŋ na ka distance ne bula a niŋ wolu teema. N maŋ a fo a niŋ ite tarata banku kiliŋ, wala nte a niŋ ite kuma fo la, bari ŋa a miira a niŋ ite moo ɲaŋ na jamfa la ɲoo la le. Because niŋ i ko suŋo, bankoo bee loota jaŋ ne ko Mambury Njie, Tangara, Alhaji Ceesay, i ye Janneh Commission resultoo meŋ fintindi comme ka a yitandi ko, you know, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko, you know, i ye suspend bankoo kaŋ ko i nanta dookuwo ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ mansakundaa ye. Ɲiŋ moo saboo bee tarata wo moolu le kono. Barrow ko a baŋ, a maŋ te i bondi la jee, a diyaata ate le ye, anduŋ a maŋ luwaa buuɲaa jee. Because Janneh Commission ye biloo meŋ pass ka a yitandi ko mennu ye a loŋ ko i ye naafuloo meŋ kasaara bankoo ye, aniŋ i ye tiɲaaroolu meŋ ke bankoo ye, ɲiŋ moo saboo bulata a kono le, anduŋ i fanaŋ ɲaŋ na ka baŋ ne, i maŋ ɲaŋ na ka mansakundaa la palaasoo taa. Barrow ko hani, a ka a fanaŋ bee taa le la, niŋ i ye continuer puru i si ke a ye durumoo ti, i kali yorondaroo ke a fanaŋ ye. I si kali kuruyaa siloolu yitandi a fanaŋ la. Bari niŋ Yaya meeta a ke la le. So, itolu le ye a ke Yaya ti, so, ɲiŋ fanaŋ i ye a bula niŋ i ye taa. Barrow ye luwaa tiɲaa jee, bankoo moo bee be deeriŋ tek. Moo maŋ soŋ diyaamu la Barrow ye. Niŋ a ye a tara ko luwaa be teŋ ne, woto luwaa te, tooɲaa te a kono, naafekiyaa dammaa le be a kono. Because niŋ wo nteŋ, moolu be laa la noo la ɲaadii le ko luwaa mu tooɲaa le ti? Luwaa meŋ, ali ye Gambia diŋolu la 50 something million dollars spend Janneh Commission kunna puru ka tooɲaa loŋ niŋ baataroo bondi ɲoo to, i ye a bondi ɲoo to, at the end of the day, ali ɲaa dunta moolu meŋ na, ali ye wolu le baŋ, ali ɲaa maŋ duŋ moolu meŋ, ali ye moo mennu kanu ali faŋo le, ali la interestolu be mennu bala, ali ye wolu ke ali kuu keɲoolu ti. Ali ko ali be, niŋ diyaamuta ali ko constitution o. Gambiyanolu ko constitution o. Bari saayiŋ fo constitution o ye muŋ ne fo suŋo la kuwo to? Mambury Njie, Alhaji Ceesay lem baŋ, fo Usman Ceesay lem, fo jumaa lem, Tangara. Constitution o ye muŋ ne fo wo la kuwo to, niŋ a ye a tuma itolu mu moo kuruŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye bankoo jamfaa le? Constitution o ye muŋ ne fo wo la kuwo to? Bari hani, constitution o maŋ kuma fo wo la kuwo to, nduŋ mansa fanaŋ maŋ kuma fo wo la kuwo to. A lafita le a niŋ i ye dookuwo ke puru i si a maakoyi kuruyaa la, Yaya be meŋ ke kaŋ nuŋ. Wo le ye a saabu n ko Barrow maŋ examoo pass foloo. Yaya de niŋ Kumu, wo ye a la examoo pass le, wo taata sii le foloo de. Fo janniŋ i be a kumandi, i be taa meŋ laa la a kaŋ, i be a laa la a kaŋ. Bari Barrow, ite taa maŋ sii foloo. Ite ye bambaŋ study la de. I ye bambaŋ a la, i be meŋ kafu la ɲoo ma, i ye kafu ɲoo ma. I ye a loŋ, Mandinkoolu ka meŋ fo le ko ɲaamaatoo dunoo le mu. N ko be kata la ɲaamaatoo dunoo le mu. Meŋ be ke, wo be ke jii wo la de, i ka doo le sika i ye a laa a kaŋ. Bari Gambia diŋolu ɲaa be i la, i be tilimbaliyaa niŋ tilimbaliyaa meŋ na bankoo kaŋ. I fanaŋ be feŋolu meŋ koo ke i faŋ kaŋ naŋ, i be juruma ke ɲoo kaŋ. I ɲaa be Yaya la, meŋ keta Yaya la feŋolu. Ite fanaŋ be wo feŋ kiliŋolu le kafu kaŋ ɲoo ma, i fanaŋ ye kafu ɲoo ma jee. Ite taa niŋ Yaya te kiliyaa la, n be a wafu la i bulu. Ite niŋ hani i ye meŋ soto i halaaloo la, moolu si a buusi i buloo kono. Nduŋ balafaa te ke la jee. Because i be a maŋ faa bankoo diŋolu ye, bankoo diŋolu ye bataa niŋ tooroo meŋ la ke puru ka ɲiŋ Yaya Jammeh mansakundaa bondi. Bii i maŋ moo hadaaɲiriŋ moo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke bankoo diŋolu le ti, mennu ye a loŋ ko i ye kartoo fayi puru i ye Yaya Jammeh bondi jaŋ. Niŋ i maŋ malu ɲiŋ na, i maŋ malu ɲiŋ na ko niŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu niŋ Seydou Njie ɲolu be tarta kuu kiliŋ. I niŋ wolu be i buloo duŋ na ɲoo buloo kono, ka ɲiŋ bankoo, puru ka bankoo moolu hadaaɲi. Moolu fanaŋ te malu la i be meŋ ke la, i be wo ke la le. Barrow fanaŋ te kuu noo la wo to. Because Barrow maŋ moo wuluu jaŋ, Barrow diŋ te moo ti jaŋ, Barrow ka a fo a mu Gambia la presidentoo le ti, Gambianolu le duŋ ye a faŋo ate ke presidentoo ti. Woto niŋ Barrow be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a lafita ka bankoo diŋolu le hadaaɲi, moolu ye keloo ke, i daa niŋ semboo niŋ feeroolu niŋ kuwo bee la, i la naafuloolu bondi i ye dépense. Bii Barrow ka naa sii a ka wolu le hadaaɲi. A ko mennu kamfaata wolu daa te jee. Moo maŋ tara kamfaariŋ ka a fo ko ate Barrow la mansayaa. Bari moolu mennu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a niŋ i ye dookuwo ke, moolu ye ɲina kamfaa soto i kono fo ka a yitandi ate la ko i ka meŋ ke a niŋ siloo maŋ taa. Bari saa be duuma, siŋo be duuma, n ko ŋa a mara sanji 3 le bota jee saayiŋ teŋ. Because n dunta December le kono teŋ. Saayiŋ meŋ be jee koteke silaŋ, n be a konti la le. N be a konti la le silaŋ de. Sanji kiliŋ dammaa le ŋa wo too meŋ tuta to saayiŋ wo mu ŋaniŋ kono taamoo le ti. Barrow fanaŋ duŋ fanaŋ se tiikaa tiikaa kuu. I ye i la bayoolu niŋ i ye a noo, i ye i la waranboolu kara, i ye i landi, i ye i landi de. Niŋ i ye meŋ duŋ ka a kala moolu suwaa la de, i maabo. Because a si ke noo ti niŋ a waramba soŋo soto la faŋo niŋ i maŋ i loo. I be maaɲaa meŋ na bankoo kaŋ. Ko Seydou Njie le ka taa loo siloo kaŋ moolu ye Gambia jaŋ, ko Barrow le ka naa naŋ. Ka loo moolu ye siloo kaŋ, ka trafikoo muta moolu ye, ka a fo i ye ko moo te tambi la jaŋ. Seydou Njie, Seydou Njie, Seydou Njie niŋ i ye kuwo meŋ ke Gambia diŋolu la. Gambia faŋo definitely, Gambia faŋo ko niidiyaa kuu baa le ka ke Gambia diŋolu la mennu ye a loŋ ko moolu ka i dayaa kaŋ, i ka a muta ko nte maŋ a loŋ bankoo moolu faŋolu, muŋ ne faŋo mu problemoo ti. Kaatu niŋ wo nte Seydou Njie niŋ bankoo doolu leŋ Seydou Njie. Hani Barrow ye a nakindi a faŋ ne si a bondi a bala. Bari hani, ɲiŋ bee felenti i maŋ tara keeriŋ. Barrow meŋ diyaata a ye, a be wo le ke kaŋ bankoo kaŋ. Bankoo felenti a be koleyaariŋ. Feŋ maŋ tara soto kaŋ bankoo kaŋ. Bankoo be diraayiriŋ. Bankoo be tiɲaariŋ. Feŋ ferendi ne maŋ tara soto kaŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa la diaspora moolu be complain kaŋ jee le. Mennu ye a loŋ ko i be bantala bankoolu kaŋ, i be complain kaŋ. Bari ntolu mennu be jaŋ, ntolu ye a feel, i ko who feels it knows it. Ntolu ye a loŋ ne muŋ ne be jaŋ. Ntolu meŋ koleyaa meŋ be Gambia diŋolu kaŋ jaŋ bii, Ala dammaa le be londiŋ a la. Ala la suturoo domondiŋ ntolu kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu mennu be taama dulaa. I buloo be baadiŋolu koto, i buloo be i la moolu koto, i buloo be maakoyiroolu bi taa duuma niŋ santo. Bari meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, i baluuta a la, i maŋ baluu a la. Moo bee ye a loŋ ne ko bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a buka taa kuu. Kaatuŋ foloo foloo, niŋ i naata safaaroo la karoo jiibee, kodoo ka circulate wo le to ka a je ko moolu ka buloolu meŋ tiliŋ ɲoo la ka a bondi ɲoo buloo kono na marisewolu kono, na julayaa kundaalu to. Wo le to bee tiɲaata, moolu ka tara siiriŋ the whole day. No movement. Niŋ a maŋ ke baluwo ti. Wo to moo te tuu noo la jee fo moolu si taa saŋ. Bari kodoo ka soto daa wo daa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye moo murundiŋ ɲininkaa, i niŋ moo murundiŋ benta, i ye i la problemoo fo a ye, wo le taa ka serious ite taa ti. Saayiŋ ɲiŋ maŋ ke daa ɲoo tiɲaa ti, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. Mansakundaa meŋ maŋ faliŋ noo sanji 3 kontoo kono. Ali maŋ feŋ faliŋ noo bankoo kaŋ. Ali maŋ maani daa talaa. Ali maŋ dookuwo kuu sooneyandi bankoo kaŋ. Safaaroo bundaa fanaŋ feŋ maŋ tara sooneyaariŋ jee. Kodii maŋ tara fuloo kaŋ bankoo kaŋ, i si a fo meŋ na ko ɲiŋ bundaa kaari wo de, alhamdulillah, feŋo bee be koleyaariŋ. A niŋ Barrow la convoyoo bii, a tambita n na lameŋ. Ko m maŋ a loŋ a ka taa daameŋ to, Barrow la convoyoo, ŋa motoo meŋ je bulariŋ Barrow nooma. Ŋa motoo meŋ je bulariŋ Barrow nooma. N ko Barrow ko Yaya Jammeh maŋ feŋ tu rankeesoo kono. Wo le ye a tinna itelu maŋ dookuu ke noo. Bari nte maŋ laa wo kuwo la, wo kuwo maŋ soto. Because niŋ a tuma a sotota fanaŋ, woto Barrow le jawuyaata Yaya Jammeh ti. Because niŋ wo nte Barrow ka moto siifaalu meŋ borondi. Convoy, Barrow la convoyoo be ɲaameŋ. No, Barrow maŋ ɲaŋ na ɲiŋ convoyoo soto la a kooma. Niŋ a ye a tuma Barrow, a ko banku dookuwo wo le ye a wulindi. Bari hani, ali a koroosi doroŋ, ali ye President Barrow jiibee, a ka i faliŋ ɲaameŋ. President Barrow ka i faliŋ ne ko jeekoo meŋ ye a loŋ ko a be kee ɲinoo la. N jaahalita a la kuwo la le faŋ. I ko Barrow le mu ntolu la bankoo president ti, wo le be bankoo bondi la detoo kono. Woto ntolu maŋ bo foloo de. Convoyoo, moo meŋ bulata Barrow nooma bii, n ɲaa ye motoo meŋ je a nooma, kaatu moo bee ka bula a nooma. Motoo meŋ be bulariŋ Barrow nooma, moo bee VIP, motoo meŋ bulata a nooma, ɲiŋ luxurious car dammaa mennu ye a loŋ ko, ama 8 cylinder, 12 cylinder, mennu be bulariŋ a nooma. Meŋ i te a konti noo la. I ko Barrow ka a kata, m maŋ a loŋ mintoo le. Ntolu be bo la waati jumaa la? Moolu si taa takaa la nataaloolu tampu i la motoolu bala. Yaya Jammeh system o. Bituŋ niŋ wolu ye tiliŋ daa wo darandi n na, moolu ko, hee, ɲiŋ mu Barrow la moolu le ti. Wo ye siloo bula le ye free, hani polisoolu. A meeta wo meeta i bi naa je la le. Niŋ meŋ ye Barrow la nataali baa ke a la motoo bala, a nataaloo tampu a la motoo dulaa bee bala, i be kalle bula. Niŋ i futata i ma, i be kalle bula le ye tambi. Yaya Jammeh ye a ke teŋ ne de. Yaya ye a ke teŋ ne. Fo a ye Gambia diŋolu faa. A maŋ naa daŋ Gambia diŋolu faa la, a taata wandi banku diŋolu fanaŋ le kaŋ.